Terpuji nama Tuhan, pada pagi hari ini kita boleh merasakan berkat Tuhan yang luar biasa. Hingga pada pagi hari ini kita mau angkat beberapa lagu pujian terlebih dahulu buat Tuhan kita Yesus Kristus. Kita mau katakan dan kita mau terima sukacita surga. Itulah kekuatan bagi jiwa kita. Kita sama-sama memuji Tuhan. Kita mau katakan terima sukacita surga. Semuanya bernyanyi, terima sukacita surga. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat rasakan kasih-Nya di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita surga. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat saksikan kuasa-Nya, taklukkan badai yang bergelora. Haleluya. Haleluya. Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya. Haleluya. Ku mau bersorak bagi-Mu, sukacita surga nyata penuhiku. Musik memuji Tuhan. Terima sukacita surga. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat rasakan kasih-Nya di tengah badai yang bergelora. Terima sukacita surga. Terima sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat saksikan kuasa-Nya. Taklukkan badai. Taklukkan badai yang bergelora. Haleluya. Kau ada dalam hatiku, takkan patah semangatku, takkan hilang kekuatanku. Haleluya. Ku mau bersorak bagi-Mu, sukacita surga nyata penuhiku. Meriah kal ukurta i bas wari si sendah enda, i bas pengarak-ngarak Tuhan i bas kegeluhenta. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Si penangki pujinta, senang ukurku jumpa ras Yesus. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk Tuhan Yesus. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Senang ukurku, haleluya. Rasa la dapat ku ras Ia. Senang tetap ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Ersurak-surak muji Tuhan. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Puji Yesus rasa lalap. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Ersurak-surak muji Tuhan. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Puji Yesus rasa lalap. Tetaplah terpuji nama Tuhan di dalam kehidupan kita. Kita mau nyatakan kasih-kasih Yesus yang mempersatukan kita. Tak ada perbedaan, yang ada hanyalah kita satu di dalam Dia. Kulihat wajah-Mu, Kau lihat wajahku, ada sukacita. Kita boleh sama-sama bertepuk tangan memuji Tuhan. Kasih, kasih Yesus, kasih yang mempersatukan kita. Tak ada perbedaan, yang ada hanyalah kita satu dalam kasih, kasih Yesus. Kasih, kasih Yesus, kasih yang mempersatukan kita. Tak ada perbedaan, yang ada hanyalah kita satu dalam Dia. Kulihat wajah-Mu. Kulihat wajah-Mu, Kau lihat wajahku, ada sukacita. Kupandang wajah-Mu, Kau pandang wajahku, ada sukacita Allah. Musik memuji Tuhan. Kita angkat kembali lagu pujian kita. Kasih, kasih Yesus. Kasih, kasih Yesus, kasih yang mempersatukan kita. Tak ada perbedaan, yang ada hanyalah kita satu dalam kasih, kasih Yesus. Kasih, kasih Yesus, kasih yang mempersatukan kita. Tak ada perbedaan, yang ada hanyalah kita satu dalam. Mari kita lihat kanan kiri kita, kupandang wajah-Mu, ada sukacita. Lihat wajah-Mu, Kau lihat wajahku, ada sukacita. Kupandang wajah. Kupandang wajah-Mu, Kau pandang wajahku, ada sukacita Allah. Kulihat wajah-Mu. Kulihat wajah-Mu, Kau lihat wajahku, ada sukacita. Kau pandang wajahku. Kau pandang wajahku, Kau pandang wajahku, ada sukacita Allah. Malem kal ateta i bas kinirsadanta ras Dibata. E maka asa bancina radu ras kita rende, radu ras kita mpesikap ukurta i bas Kitab Ende-endenta 221, siendeken kari ayat si pemena, si peduaken saja. Pesikaplah ukurta. kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si bahan kal temanta, e tentu malem kal ateta. Besalanglah pusuhta, adi nembah man baNa. Pusuh si gulut, si dom gelisah, totokenlah ku Ia. Dan Ia si mereken pengari, maka kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si bahan kal temanta, e tentu malem kal ateta. Dosa si rulu si nampang kita, empekenlah kempansa. Dan Ia si mereken pengari, maka kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si bahan kal temanta, e tentu malem kal ateta. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Puji dan syukur kita ucapkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Pada hari ini kita boleh bersama hadir di tempat ini untuk dalam acara pencanangan sasaran pelayanan GBKP tahun 2022. Biarlah pada hari ini nama Tuhan tetap dipermuliakan dan kita juga tetap merasakan sukacita yang datangnya daripada Tuhan kita. Kami juga mengucapkan selamat datang kepada para tamu undangan kami juga, dan yang terkhususnya kami hormati Moderamen GBKP, BPMK, unit kategorial, seluruh panitia, dan yang tidak lupa seluruh perpulungen GBKP yang mengikuti acara pencanangan sasaran pelayanan GBKP tahun 2022 secara live streaming. Dan kami juga mengucapkan selamat tahun baru tahun 2022. Biar di tahun yang baru ini kita tetap merasakan kuasa Tuhan di dalam kehidupan kita semakin luar biasa dan kita tetap bisa menjadi berkat di mana pun berada. Dan di tahun 2022 ini biarlah juga kita boleh menjadi garam dan terang dunia bagi seluruh penjuru dunia. Kak Ripka, di mana hari ini kita boleh bersama-sama memandu acara pada hari ini. Benar. Namun ada pepatah mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Benar sekali. Untuk itu terlebih dahulu kami memperkenalkan diri sebagai pembawa acara dalam pencanangan sasaran pelayanan GBKP tahun 2022. E maka ipetandaken kami gelar kami, gelarku Mikael Nopen Ginting Suka, bebere Perangin-angin. Gelarku Ripka Meliani beru Karo sekali, bere Ginting Munte. E maka mindo kami gelah kita asa dancina kerina jemaat Tuhan si lit i bas paksa wari enda, bage pe teman-teman senina ras turang, bapa ras nande kami, si lit i bas rumah, si menyaksiken acara siaran langsungta i bas YouTube bage pe ras Facebook bage pe ras Zoom i bas paksa wari enda, asa dancina radu kita ngikuti acarata enda i bas wari si sendah. E maka, lit pe tema i bas tahun pencanangan sasaran pelayanan GBKP tahun 2022 enda, e me kap, kreatif merawat lingkungan. Jadi, Bang Michael, dilihat bahwa sekarang ini Benar sekali, Kak Ripka. Kita menggunakan kostum yang agak berbeda. Iya. Ini terdiri dari koran-koran, koran-koran yang dirobek-robek, dan ada daun-daunan, goni, ataupun alat-alat yang mungkin menurut kita tidak bisa dipakai lagi. Wow, dan ini tidak secara kebetulan, ini adalah salah satu metode kreatif untuk merawat lingkungan, di mana kita boleh menjaga lingkungan kita, baik dari kita tidak membuang sampah sembarangan. Benar, Bang Michael. Bahkan, Kak Ripka, sampah yang biasanya yang kita buang secara sembarangan, seperti plastik ataupun hal-hal yang lain, ternyata bisa kita olah sekreatif mungkin. Kita lihat dari pengaplikasian pakaian kita ya, Bang Michael. Nah, benar sekali. Kak Ripka tampak cantik. Luar biasa, puji Tuhan. Iya, benar sekali. Tapi Kak Ripka, itulah dampak kreatif kita di tahun ini yang harus kita kejar, yaitu merawat lingkungan kita, agar lingkungan kita tetap terjaga, dan itu untuk kita juga tentunya, Kak Ripka. Oleh kita juga, Bang Michael. Benar sekali, Kak Ripka. Maka untuk itu kami mengajak di tahun pencanangan sasaran pelayanan GBKP di 2022 ini, kita sama-sama betul-betul bisa kreatif merawat lingkungan kita, menjaga lingkungan kita, karena ini semuanya adalah untuk kita, dan yang terpenting, nama Tuhan termuliakan untuk kita semua. Bang Michael, selain daripada tamu undangan ataupun yang menghadiri di lokasi ini secara langsung, Iya. seperti yang tadi saya ingatkan bahwa kita juga tersambung dengan seluruh perpulungen GBKP di mana pun berada secara live streaming, baik itu secara Facebook, YouTube, ataupun juga kita tersambung secara Zoom meeting kita. Untuk itu kami mau menyapa dulu buat saudara, sahabat, orang tua kami, senina ras turang kami yang ada di rumah. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. E maka ikataken kami, tetaplah bersukacita dan tetap mengikuti acara live streaming kita di dalam pencanangan sasaran pelayanan GBKP tahun 2022. Benar sekali, Bang Michael. Oleh karena itu, man kam kerina perpulungen GBKP yang mengikuti acara pencanangan sasaran pelayanan GBKP ini, mengikuti dari awal, pertengahan, hingga akhir, karena akan banyak sekali runtutan acara yang luar biasa hari ini ya, Bang Michael. Benar sekali, Kak Ripka. Dan kita mau di tahun ini kita betul-betul menjadi kreatif merawat lingkungan kita. Oke, Bang Michael, kita akan memasuki ibadah kita, ibadah pencanangan sasaran pelayanan GBKP. Dan untuk itu, kepada jemaat yang dikasihi Tuhan di mana pun kam berada, di rumah dan di mana pun sedang menyaksikan acara kita dalam pencanangan sasaran pelayanan GBKP tahun 2022, kami mengucapkan selamat mengikuti ibadah pada hari ini. Mari radu ras kita rende, Mari Surak Puji Tuhan. Man kam kerina, orang tua kami, tamu undangan kami yang hadir di lokasi, kami undang untuk bangkit berdiri karena kita akan memasuki barisan prosesi. Sentabi kal lebe. Puji-pujin i bas paduan suara Moria Klasis Pancur Batu Sekitar, Cintailah Sesamamu. Labo dalih akap kami kundul ka kam lebe. Tahun baru man banta kerina. Malem ateta i bas penaruhken Dibata kegeluhenta ku bas tahun si mbaru enda. Tahun si mbaru, semangat si mbaru, kesempaten si mbaru si ibereken Dibata man banta, guna ndalani ras mpekena-kena kegeluhenta. Tiap wari, ibereken Dibata kai si iperluken. Atan i je, las matawari, bulan, bintang si nerangi doni, batang kayu ingan cio, sora lau erdeso rikut pe, sora perik-perik rende ras si debanna. La pe si pindo ibere Dibata kerina e banta. Andiko seh kal ulina. Mehuli tuhu Dibata e i bas nepa dingen njagai kerina tinepa e. Dibata ngendesken doni enda ras kerina isina man banta guna sipekena-kena, gelah tetap mehuli. Wari enda gerejanta ngelakoken pencanangen sasaran tahun pelayanan GBKP tahun 2022 alu tema Kreatif Merawat Lingkungan. Alu palas nggenepi dahin si enggo iampeken Dibata man banta, tujunna segelah kerina tinepa Dibata i bas doni enda nggeluh alu mejuah-juah. Mari dage sibuat baginta lako mpekena-kena sekelewetta, ingetlah, aminna pe kitik silakoken kita e mbelin gunana man doni enda. Si jadi gegeh man banta. Lako mpekena-kena doni enda tetap erpalas ku bas Kata Dibata, e maka sibengketi kebaktin enda, sipesikap dingen sipeteneng pusuhta, bengket kita ku bas kebaktin enda alu pertoton ertoto kita. Dibata si nepa doni ras isina. Dibata si ngaturken paksa-paksa i bas kegeluhen enda. ItaruhkenNdu kami i bas paksa enda, dingen ibereken Kam man kami guna ndalani paksa-paksa tahun 2022 enda. Sikap gereja Tuhan, sikap kerina ngawan perpulungen guna mpekena-kena doni enda. E maka i bas wari enda, ibahan, ilakoken me pencanangen sasaran tahun pelayanan GBKP, e maka i bas kebaktin enda, erpengendes kami man Tuhan, gelahna silakoken kami enda tetap mpermuliaken Tuhan, njemba kami, nemangati kami, erkomitmen mpekena-kena tinepaNdu. Kerina si muat bagin i bas pelayanen bage pe kerina temue kami perpulungen Tuhan, si enggo seh i jenda bage pe i bas perdalanen, pasu-pasuNdu, gelah kami mpermuliaken Tuhan, sebab mulia me Kam, o Tuhan. Ibenaken kami, i bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus, si reh ku doni enda, dingen mereken usihen man kami ngelakoken bagi si ngena ate Tuhan. Amin. Sialo-alo serayan Dibata si ngelai i bas kebaktinta enda arah tarian anak-anakta i Gelora Kasih nari. Iundang perpulungen radu ras kerna kita tedis. Si meratah kerangen, perik-perik rende kabangen, andiko cilena si banna, seh kal kap ulina. E maka maka tanggarlah min kita jelma, ola melasang, ola metur daksa, lit tenah kata pedah ni Dibata, jaga kelengi kerina tinepana. Oh, andiko riahna doni si enggo mbaru, aloken Tuhan Yesus Juru Selamatta. La rubia jingkang la melance, peturasen nuan la lenge, andiko riahna ras Tuhan, pusuh pe la nggine. E maka tanggarlah min kita jelma, ola melasang, ola metur daksa, lit tenah kata pedah ni Dibata, jaga kelengi kerina tinepana. Palu me gendang, landek me kita ras rende, sada pengodak pengule, notoken wari mejile, e maka mbuah ko page, mbuah ko page, e maka mbuah ko page, mbuah ko page. Palu me gendang, landek me kita ras rende, sada pengodak pengule, notoken wari mejile, e maka mbuah ko page, mbuah ko page, e maka mbuah ko page, mbuah ko page. Payo me nindu dage, tuhu me nindu dage, gelah meriah erjujung, meriah nutu ku lesung, gelahna lit dalinta pulung, pulung metunggu, gelahna lit dalinta pulung, pulung metunggu, pulung metunggung turang, pulung metunggung, pulung metunggung nande bapa, pulung metunggung. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus, si reh maba kedamen man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpelimbarui kegeluhen kalak si tek. Penampat man bandu rehna i bas Jahwe nari, si ngkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Kenca bage itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. Kejadin 1 ayat 31a. Mari sipuji Dibata, o kam tinepa Dibata, Kitab Ende-enden 306. Alu mehamat perpulungen kundul kam. Seh paksana kita ku bas keriahen tinepa. sekali ya alam ciptaan Tuhan ini. Ya, ada matahari yang bersinar, burung-burung berterbangan, juga pohon-pohon dan bunga-bunga yang indah. Semuanya ini adalah ciptaan Tuhan. Ya, kita harus bersyukur atas semua ciptaan-Nya. Dan ingat, kita harus menjaga dan merawat lingkungan kita. Setuju. Langit ncidahken kemulian Dibata. Awang-awang erberita kerna perbahanenNa. Tep-tep wari erberita kempak wari si pepagina. Tep-tep berngi, nuri-nuri kempak berngi si pepagina. Andiko jilena, kerina tinepa Dibata. Sipuji Ia, oh andiko jilena, Kitab Ende-enden 260. Perbahanen manusia si la ngergaken tinepa Dibata. Enda me ulina taneh si tepa Dibata ndube. Taneh si mpetura batang kayu tengah kerangan, si mereken kesah man banta kerina tinepana. Enggo itabah dingen ipakeken guna kinibayaken manusia. Bage pe rubia-rubia i tengah kerangan. Enggo ikeranapken jelma si la rate keleng nandangi kegeluhen. Tangis dingen serko taneh si tepa Dibata ndube. Lau meciho si maler bage pe angin si rembus. Enggo me melket iban sampah ras asep si ncedai karinana. Enda me ulina taneh si tepa Dibata ndube. Enggo kal ceda ban kerangapen kerina manusia. Enda me ulina taneh si bereken Dibata ndube. Enggo kal sontar ban manusia si la ngergaken kegeluhen. Oh iya, iya. Tangis dingen serko taneh si tepa Dibata ndube. I bas pusuh si apai nge ndia lit keleng ate si ncidahken Dibata ndube. Pinggel si apai nge ndia si megi sora taneh erlebuh enda. Kelengi janah pesikap mulihi tinepa Dibata ndube nake. Iyo, iyo, iyo. Manusia si arusna njagai dingen pekena-kena tinepa, ndabuh ku bas kerangapen, ngukurken dirina saja, Piahna, la erbias-bias kai si enggo idatkenna, ntah pe pemere Dibata. Ilakokenna perbahanen si encedai tinepa Dibata e, guna pepuasken sura-surana. Oh andiko, cedana tinepana ndube radu ras si endeken. Pengakun dosa. Mari radu ras kita ngakuken kesalahen ras kelepakenta. Tupunglah si pekena-kena doni enda. Saitun. Mamre. Moria. Permata. KAKR. si pindo pengalemi dosa i bas Tuhan nari, Alemi Dosangku, Kitab Ende-enden 362. Alu mehamat, perpulungen ipindoken gelah tedis. Padan Dibata nandangi kalak si ngakuken salah lepakna. Nina Dibata man kalak si reh ngakuken salah lepakna dingen erkadiola i bas kerina kesalahenna. Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu. Janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu. Jesaya bindu 43 ayat 25. Malem ateta, i bas dosata enggo ialemi Dibata. Mari sipuji Ia, alu ras kita rende, Bujur man bandu, Tuhan. Kitab Ende-enden 454. Kundul kam. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata, ogenta i bas paksa enda, mari sitalangi pustakata, padan si ndekah, Kitab Masmur bindu 104, benaken ayat 1 seh ayat 9, siogeken secara responsoria. Kami kari ngogeken ayat ganjil, janah alu mehamat ipindoken kami man banta kerina ngogeken ayat genap. Masmur bindu 104, benaken ayat 1 seh ayat 9, mari radu ras siogeken secara responsoria. Pujin man si mada tinepa. Pujilah Tuhan, o tendingku. Andiko seh kal Kam muliana, o Tuhan Dibatangku. Kam ruisken kiniulin dingen kemulian. I babo lau i das langit, ipajekkenndu rumahndu. Embun ijadikenndu man geretandu, kabeng angin iersakndu. I babo palas si nteguh, ipajekkenndu doni enda. E maka asa ndigan pe labo geling. Tupung isergangndu, kiam lau e. Megi peratenndu, lawes ia minter. Itetapkenndu baleng si la banci ibentasina, maka ola nai nari itamburina doni enda. Terjeng jenda katana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Guna ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ersada bas pertoton. Dibata, Bapa kami si mada kegeluhen kami. Bujur Bapa, iatanken Kam kami seh ku tahun 2022 enda. Sehat mejuah-juah kami, mentasi wari-wari geluh kami. Malem ate kami, ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. Mesikel kami ndengkehken kataNdu i bas wari enda, si memperlengkapi kami ndalani tahun 2022, kreatif merawat lingkungan. Pasu-pasu kami kerina, subuk jemaatNdu si lit i bas jambur enda, bage pe i bas 27 klasis ras i bas jabu kami sekalak-sekalak. Tuhan si masu-masu kami kerina. KataNdu idengkeh ras ipakeken kami. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi perenungen, si enggo isikapken panitia, i bas Kejadin bindu 1 ayat 28 seh 31. Bagenda nina Kata Dibata kuogeken man banta kerina. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai, nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e me kap wari si peenemken. Si barendam Kata Dibata si jadi perenungen man banta kerina. Mejuah-juah man banta kerina. Ya, luar biasa ya. I bas wari enda tentu meriah ukurta kerina sebab bengket kita ku bas tahun 2022. E maka bereken lebe senyuman yang termanis man temanta samping kiri kananta. Iya, nem gia enggo ersangam kita kerina, tapi teridah arah matandu e pe sukacita atau tidak, meriah ukurta tah lang. E maka mari sigejapken karya Tuhan i bas geluhta. Kekelengen ni Tuhan, manusia enda terbatas. Gedang jelma pe terbatas. Bagi gedang kue lanai bo banci tambah, enggo terbatas. Gegeh jelma pe terbatas. E maka dina enggo 50-en ku datas, kundul ndai bas amak, muat tedis e pasang ka lebe kuda-kuda maka enggo banci tedis. Gegeh manusia terbatas. Umur jelma pe terbatas. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas pemere Dibata si terbatas man banta, ibereken sada kuasa man banta. Njagai dingen ngusahai tinepana. Hak yang spesial. Kam ras aku perwakilen Dibata i bas doni enda. Tapi secara kinatana melala kal jelma merasa dia adalah raja, bukan wakil raja. Jadi bas paksa wari enda, mungkin kita perlu kerina berefleksi, mengevaluasi dirinta. Ibereken Dibata kita nggeluh erbage suku, bahasa, i bas erbage-bage ingan, guna ndemi doni enda. Tapi satu hal yang luar biasa, i bas dirindu, i bas diriku, ada Kristus. Imago Dei, bali ras tempas Dibata. Bahkan konfesita pe, manusia e me tinepa Dibata segambar ras Dibata. Jadi kam e segambar ras Dibata, aku segambar ras Dibata. Lit telu penekanen kekelengen ni Tuhan i bas khotbahta wari enda si ateku kupeseh man banta. Si pertama lebe, pasu-pasu i bas Dibata nari. Ayat 28, "Pasu-pasu Dibata manusia ndai nina ertuah bayaklah kam, jadi nterem demi doni enda taluken, kuasai doni enda, nurung perik-perik ras kerina rubia-rubia i daraten." Enda berkat ras perentah si nibereken Dibata man banta. Pasu-pasu. Geluhta kerina ipasu-pasu Dibata. Seh kita ku tahun 2022 enda, sada pemere Dibata si luar biasa. 2 tahun pandemi, kerina manusia galau, kerina manusia dem kebiaren, ketakutan, si salamen pe lanai pang. Enda ngatakenca, seh kita ku 2022 enda adalah anugerah Tuhan yang luar biasa. Kesegambaren Dibata si lit i bas aku, si lit i bas kam, mari kita perlihatkan kualitas Tuhan si lit i bas dirinta. Hargailah diri kita. Ketika kita mampu menghargai diri kita, kita pasti bisa menghargai orang lain. Adi kita pe labo siergai dirinta, bagaimana mungkin kita ngergai kalak si deban i bas tengah-tengah geluhta? E maka kekelengen i Tuhan, pandangan kita terhadap orang lain menentukan perbahanenta man bana. Bagaimana kita memandang orang lain, itu sangat menentukan perbahanenta man bana. Adi meherga siakap ia, pasti perbahanenta pe mehuli, pelayanenta pe mehuli. E maka tiap wari geluhta iperhadapken ku bas kualitas Dibata, gambar Dibata si teridah i bas pendahin ras pelayanenta. Segambar dengan Allah bukan hanya memiliki sejumlah potensi Dibata, tapi bagaimana kita mewujudkan potensi itu bagi kemuliaan Tuhan. Situduhken e i bas pendahinta. Ertuahlah jadi nterem, kesusurenta pe jadi pasu-pasu, menjadi berkat. E maka si jadi evaluasi man banta tahun 2021, tahun generasi muda menjadi berkat. Apakah anak-anakta enggo jadi pasu-pasu? Apakah anak-anak kami Permata enggo jadi pasu-pasu? La instan e, tidak instan. Jadi pasu-pasu i bas tengah-tengah jabuta. Anak-anakta jadi tuah man sekelewetta. Keluarganta jadi tuah man tinepa si deban. Demi doni enda taluken isina. Artina lit sada komitmen i bas kita. Beribadah man Tuhan la terjeng melengkapi geluhta, melayani dan berbakti, ras mengabdi terus-menerus, ipelimbarui kinitekenta man Tuhan. Nggeluh i bas kebadian, berani keluar dari zona nyaman. Enda situhuna adi sipepayo i bas tengah kegeluhenta. Lalap min reh tebuna anggur jabunta kerina. Anggur pelayanenta, i ja pe kita melayani, itu tidak secara kebetulan izinken Tuhan kita i bas inganta melayani paksa genduari enda. Adi sipepayo kekelengen i Tuhan, melala denga i bas kegeluhenta enda, iman belakangan, si penting selamat. Enda si nyata i bas geluhta. E maka nterem kalak ngatakenca manusia berusaha, Tuhan menentukan. Tapi realita genduari justru Tuhan sudah berusaha, tapi manusia yang menentukan. Manusia yang menentukan hidupnya. Ibere Dibata man banta fasilitas, kuasa, gegeh yang seharusnya kita bisa memberikan the best, yang terbaik i bas kerina kegeluhenta. Maun-maun kita erbanca kita la meherga. Sicedaken gambar Dibata i bas dirinta. Otak si nibereken Dibata, kuasa, jabaten si nibereken Dibata, sipakeken guna ncedai kiniteken kalak si deban. Melala kalak ndarami keuntungen man dirina jine. I bas jabaten, i bas pelayanen. Manusia lanai jadi wakil Dibata, tapi ia enggo jadi Dibata man dirina. Tindaken merusak alam i jah i jenda, lanai nyaman geluh manusia, bencana di setiap tempat, pulau, rebih Papua, banjir bandang. Gambar Dibata enggo ceda, tidak berfungsi lagi dengan baik. Tan si nibereken Dibata guna ngusahai, enggo ncedaken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Para ekonom, para politikus, para pejabat, termasuk orang-orang Kristen di dalamnya, ndarami keuntungen man dirina jine. Ceda tinepa Dibata, la persoalen man bana. Gelah lit keuntungen man diri jine. Kekelengen i Tuhan, i bas wari enda uga kita nggargari dirinta. Bagin si peduaken soal tanggung jawab. Penuhi bumi dengan gambar Allah, memerintah atas bumi dan mengelolanya. Enda tanggung jawabta. Mengelola. Ibereken Dibata kuh si mehuli, ilengkapina pangan inemen man banta kerina, isikapken Dibata uga kita ngelolasa sinuan-sinuan, rubia-rubia, uga banci kreatif kita makeken pemere Dibata. Kreatif ras inovatif. Aku kupepayo ndai dandu. Ini sangat luar biasa kreativitas panitia. Kreatif. Gambaren dekorasi enda pe gambaren 2022. I jenda lit cinggalung bengkala, i jah lit kundul bengkila. E pe luar biasa kap e, kreatif e. Jah ka lit bengkala kundul-kundul. Enda ngatakenca i bas kegeluhenta seharusnya kita bersatu dengan alam. Kreatif kita, njaga alam tinepa Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. Tantangan yang luar biasa genduari. GBKP tidak bisa berjalan hanya seperti ini-ini saja terus. Enggo harus change your mind or you died. Ubah cara berpikir, adi lang mate kita, ketadingen kita. Zamanta serba online genduari. E maka orang-orang kreatif akan menang menaklukkan dunia. Jualan online, talu mall-mall besar, brand-brand, barang-barang branded kalah genduari, barang bergengsi kalah oleh mamak-mamak berdaster, berjualan online, tidak tamat SMA, tapi punya keberanian yang luar biasa. E genduari si menang. Kekelengen ni Tuhan. Adi mbarenda kerja keras, sekarang kerja kreatif. Termasuk temanta kreatif merawat lingkungan. Setiap rumah jemaat GBKP nuduhken enggo erbunga. Kai si nisuan i je enggo lit si meratah. Mulai i rumah Moderamen GBKP, kami enggo komitmen Moderamen GBKP. Rumahta harus nuduhken kita sudah merawat lingkungan. Pandita GBKP, rumah pertua diaken, dimulai dari keluarga kita, dimulai dari lingkungan kita. Komitmenta i bas wari enda. Asuh-asuhenta pe seninanta. Adi lit biangku kuasuhi, enggo beru Tarigan e, seninangku. Ola kari lit manukta i ja pe banci naruhen, la lit sagakna. Enda megati kal. E maka i bas wari enda kreatif kita uga banci lingkungenta e pe banci menjadi apotik hidup i bas tengah-tengah kegeluhenta. Adi si kupepayo dahndu, kalak perjuma-juma ngenca kreatif. Bas kalak Karo enda, adi ku tiga tomatna, nusunsa bas keranjang si kitik-kitik i teruh banna, si galang arah datas, kreatif ka nge, tapi kreatif si kurang ulina me bage. Uga kita semakin kreatif. Bas pelayanenta pe, kita semakin kreatif. Uga kita arah kreatif enda enggo sigenepi mandat Tuhan ngerawat lingkungan ciptaan Dibata. Drama musikal ndai nuriken man banta kerina. Uga keriahen tinepa Dibata. Tapi icedai tan manusia si rangap, si egois, si ndarami keuntungen man dirina jine. Orang kreatif mampu mengembangkan ide-ide yang baru, menjadikan tantangan menjadi peluang. Kalak langa rukur, kita enggo silakoken. Ini adalah orang-orang yang kreatif. E maka kekelengen ni Tuhan, gereja yang tidak berinovasi tidak akan bertumbuh. Jadi GBKP ke depan la hanya dari mimbar khotbah-khotbah yang hidup, tapi ernanam. Jesus tidak pernah kampanye mengatakan, "Pilih saya sebagai juru selamat." La lit kampanye, la lit ngedarken duit, la lit depositona, tapi geluhna ernanam, pengikut-pengikutnya luar biasa banyaknya sampai hari ini. Kenapa? Erkiteken geluhna ernanam. Jadi kai pe kita bas GBKP enda, mari kegeluhenta enda ernanam. E kal ngenca inti kerehen Jesus Kristus ku doni enda. Kegeluhen si ernanam. Keleng ate si nibereken Dibata man banta. E maka perlu sinergitas, networking, peluang si mejile, si idah e berkoordinasi tanpa intervensi, baik moderamen ras unit kategorial, klasis bage pe runggun-runggun, bersinergi kerina, bergandengan tangan. Menjadi manusia kreatif jadi satu tuntutan di zaman milenial enda. Mengubah sampah anorganik bagi baju anak-anakta ndai, luar biasa kreatif kita makeken kai si lit. Penghijauan, menanam tanaman 1 juta pohon di 27 klasis di GBKP, gerakan kreatif merawat lingkungan, mewujudkan mandat merawat ciptaan Tuhan si nilakoken kita i bas wari enda. Sebagian besar makhluk Tuhan di bumi bergantung kepada alam. Tantangan semakin berat yang kita hadapi. Penguasaan diri sangat penting menghadapi tantangan. Tidak ada artinya anem gia kita S1, S2, S3, kalau kita membelakangi Kristus i bas kegeluhenta. Tidak ada artinya kehidupan kita. Pelayanan hanya memperlihatkan prestise kita, bukan pengorbanan Kristus i bas geluhta. Orang Kristen kelihatan kesaksiannya adalah hidupnya. Jadi arah kegeluhenta enda teridah kesaksinta. Orang akan melihat wajah Yesus di wajah kita. Kataken lebe man temanndu, samping kiri kananndu, "Ada kulihat Yesus di wajahndu, teman," nindu man temanndu. Tentu ada sukacita ketika kita melihat Yesus di wajah temanta. E maka ula pagi kedun enda siidah temanta, "Ada kulihat bapa ngeskes di wajahmu. Ada kulihat nande rambit di wajahmu." Itu tidak memberikan sukacita man banta. E la erbanca kita berbahagia i bas kegeluhenta. E maka kekelengen e Tuhan, tantangan yang semakin berat yang kita hadapi sekarang, bagaimana kita memperlihatkan kualitas Kristus di meja-meja pekerjaan kita. La duit orientasi pelayanenta. Sitadingken pagi kerina. Uga bayakna pe kita, 1 kali 2 meter ngenca sikerajangenta, la lebih, la kurang. Uga dage kegeluhenta enda ernanam. Apa yang kita sudah wariskan selaku panitia, selaku moderamen GBKP, ketika kita menjabat jabatenta, ketika kita ndahiken pelayanenta, tetap kita mampu memberikan pelayanan yang terbaik, si mehulina. Thomas Adam pernah ngataken, kalak si nggit mereformasi dirina, enggo melala mereformasi kalak si deban. Enggo melala mereformasi kalak si deban. Lanai bagi si gelgel. Munculkan energi positif i bas tengah-tengah kegeluhenta, jabunta, bage pe pelayanenta. Lanai seharusna pandita GBKP i bas kegeluhen pelayanan enda tidak saling mengampuni ras pertua diaken, tapi bersinergi, energi positif, uga kita banci menjadi tangan Tuhan, menjadi pelaku-pelaku kasih yang aktif i bas kerina dampar kegeluhenta. Jadi kekelengen i Tuhan, si terakhir, Tuhan ngataken arah Kejadin 1 ayat 31. Kenca itepana kerina tinepa Dibata, ikatakenna, itatapna, sungguh teramat baik. Tov. Sungguh teramat baik. Tidak ada ciptaan Tuhan yang tidak baik. Manusia si erbanca si mehuli e lanai mehuli. Manusia si jadi si erbanca tinepa Dibata ndai enggo jadi ceda. Creatio ex nihilo. Dari yang tidak ada menjadi ada. Enda si itepa Dibata. Jadi mari siergai tinepa Dibata kerina. Allah kita kreator yang baik, tetap mencipta, tetap berkreasi. Jadi kerina warga GBKP harus berkreasi, membangun hidupnya, membangun pelayanannya, membangun kegeluhen jabu ras kerina tinepa Dibata. Enda sada tanggung jawab si mbelin. Allah yang kreatif, kita anak-anaknya kreatif karena kita segambar dengan Allah. Selamat berkreasi 2022. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, KataNdu si jadi perenungen man kami. IbabaNdu kami, Tuhan, uga kami semakin kreatif, nuduhken ide-ide yang baru. Anem gia kami berbeda, tapi i bas ingan kami tading, ingan kami melayani, ingan kami erdahin, igejapken kami, kami gambar Tuhan. Pasu-pasu kami kerina, Bapa, si hadir i bas kesempaten enda, bage pe i jabu kami sekalak-sekalak. Tuhan si mereken gegeh man kami, gelah tetap ipelimbarui kami i bas kerina situasi geluh kami. Terpuji Kam, Bapa, arah KataNdu wari enda. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis. Radu ras kita kerina ngakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i bas kerina paksa ingan i doni enda, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kegeluhen si rasa. Amin. Banci kam kundul i bas inganndu. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ersembah, "Alu ukur meriah kupersembahken persembahen man baNdu, dingen ngataken bujur man baNdu, sabap mehuli kap Kam, o Tuhan." Tupung sisehken persembahenta sipuji Tuhan asa gegeh ras kengasupen. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. O Tuhan Dibata si ngkelengi kami, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, sebab Kam kap Dibata si enggo nepa kami, dingen tetap Kam erdahin i bas kegeluhen kami. Igejapken kami seh i bas paksa enda uga Kam pekena-kena kegeluhen kami, uga Kam mperdiateken kami. Seh makana malem kal iakap kami i bas kami nggeluhken kegeluhen kiniteken kami man baNdu. Dingen pe i bas kami enggo megiken sada bagin kataNdu. Tole igejapken kami ipegegehiNdu kami, Bapa. I bas kami tetap ndalani kegeluhen kami. Tetap kal ukur kami, maka Kam Tuhan si nepa kami, dingen Kam Tuhan ka tetap ngajari kami guna nggeluhken kegeluhen kami, ngelakoken kai si ngena ate Tuhan i tengah-tengah doni enda. Janah i bas ibadah kami bas paksa enda pe, Tuhan, igejapken kami Kam Dibata si enggo mpengasup kami, mereken keriahen ukur man kami, guna kami nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Tek kami, Tuhan, si e labo erkite-kiteken beluh kami, tapi erkite-kiteken Kam si mereken KesahNdu si Badia si erdahin i bas kami, ngajari kami ngelakoken si mehuli si ngena ate Tuhan. E maka pengarapen kami Kam si masu-masu persembahen kami enda, gelah jadi persembahen si merim i adep-adepen Tuhan. Bage pe Tuhan, man gerejaNdu si mengelolasa, tetap Kam si mereken kepentaren, dingen Kam si erbahanca cukup kerina keperlun-keperlun, dingen pe kebutuhen si perluken i tengah-tengah gerejaNdu, sebab Kam kap Dibata si mada gereja. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi panitia tahun pencanangen enda Bapa, si enggo erlatih-latih mulai kin piga-piga bulan si lepas. Kam si enggo erdilo nandangi kerina panitia, erkelangken moderamen si enggo ngampeken dahin enda, janah si enda kerinana Tuhan, jadi persembahen si nipersembahken kami man baNdu saja. Dingen pe pengarapen kami, Kam si ngkuhi kerina dahin-dahin si enggo idahiken panitia, mulai pemenana nari seh ku bas pendungina, Kam si masu-masusa, gelah Kam si mpetunggungkenca, jadi acara, jadi persembahen si nipersembahken gerejaNdu man Kam Dibata si sembah kami. E maka, Kam si nggancihken kinilatihen kerina si igejapken panitia, jadi kemalemen ate, dingen tetap ersuruh ukur kerina panitia, i bas waktu si reh pe, i bas kesempaten-kesempaten si reh pe, tetap mereken diri guna jadi si erdahin Tuhan, ndahiken dahin si erbage-bage i tengah-tengah peken anggur Tuhan. E maka Kam dage Tuhan, tetap ipuji kami, Kam Tuhan tetap termulia. I bas gelar Yesus kami ertoto. Terpujilah Kam Dibata, Bapa si mada kegeluhen kami. Kesangapen kemalemen ate tetap ialoken kami si bas paksa enda. O Tuhan, sada kesempaten si meherga i bas menaken dahin pelayanen i bas tahun 2022 enda. O Tuhan, enggo pulung kami i bas ingan enda. E maka i bas kesempaten si meherga enda, gerejaNdu GBKP, i bas ngaturken dahin-dahin pelayanen, enggo itetapken serayanNdu Tuhan, mulai bas moderamen nari, klasis, runggun, pengurus kategorial, raduken ras unit pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. Erbage-bage talenta, erbage-bage kengasupen, ras dem i bas kekurangen. Tapi Tuhan tek kami, erkiteken Tuhan si milihsa, maka kerina serayanNdu, mulai bas tingkat moderamen, klasis, runggun, pengurus kategorial ras kerina unit pelayanen, e me saling melengkapi ras enda sada kebayaken. Sebab erbage-bage dahin si harus ilakoken i tengah-tengah gereja Tuhan. Alu sada sura-sura, sada tujun kami, e me gelah Kam ipermuliaken. E maka ertoto kami, Tuhan, tambahi Kam ukur gegeh kepentaren, biar bage-bage tantangen hambaten si man alanken, Tapi Tuhan tetap mereken gegeh kengasupen. Gelah alu bage Tuhan, Gereja Tuhan GBKP, arah kerina serayanNdu enda, banci mereken pasu-pasu man doni enda, sebab kami enda me tinepaNdu. IberekenNdu dahin tugas guna nehken pasu-pasu man doni enda. E maka sampati Kam, Tuhan, kerina serayanNdu enda, gelah baik bas moderamen, klasis, runggun, pengurus kategorial, ras kerina unit-unit pelayanan, saling membutuhken, saling melengkapi i bas ndaiken dahin pelayanan. Maka Tuhan, enda pengarap ras toto kami, tek kami, adi Tuhan si masu-masu, Tuhan si nambahi gegeh ukur ras kepentaren, kerina banci idahiken guna kemulian Tuhan. Bujur Tuhan, enda me toto kami, sebab iendesken kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, Dibata si enggo ngelitken kerinana isi doni ras kegeluhen kami anakNdu manusia, guna kiniulin kami. Bujur Tuhan, i bas pemereNdu nandangi kerina tinepaNdu, terlebih-lebih i bas kesempurnanNdu Bapa, guna banci ncukupken kerina keperlun kami. Tuhan, ieteh kami Kam Dibata si tuhu-tuhu kreatif. Kam Dibata si perkeleng. Kam Dibata si njadiken kerinana lit alu mehuli. Janah ipakekenNdu kami kerina Tuhan, mulai i bas pemerintah nari, pemerintah pusat, provinsi, kabupaten, terus ku daerah, ku kuta-kuta, guna banci bekerja sama ras gerejaNdu GBKP. Bapa, sampati kami i bas mengimplementasiken program-program kreatif merawat lingkungan enda, gelah ula lit benturen-benturen i tengah-tengah pejabat si tinggi terus ku rendah, si ia mengorbanken jabatenna, Tuhan, demi materi, janah ikorbankenna sumber daya alam Indonesia si seh kal bayakna. Bapa, erdosa kal kami, adi kami memihak ku bas materi-materi, bage pe menyuap ras si debanna kerina si erbanca kami bene. Tapi ajari kami, Tuhan, guna reh sadarna, mulai i bas perwakilen pemerintah, pusat terus ku daerah, banci mengutamaken kearifen lokal, bage pe mengutamaken lingkungan enda banci terjaga alu mehuli, terlebih-lebih negara Indonesia bekas pemereNdu malem ate kami, sebagai salah sada negara si sumber daya alam terkaya, terbesar. Tuhan, jagai dingen Kam si mbabai pusuh peraten kami, mulai i bas pemerintah terus ku pihak gereja, guna banci kami radu ras bekerja sama, mpersada arah tujun kami, guna banci merealisasiken bage pe mempraktekken alu nyata, konkret, tema pelayanan GBKP tahun enda, kreatif merawat lingkungan. Mulai i bas pihak pemerintah, rikut terus ku pihak gereja. Kerina kami banci erdahin alu bujur, guna banci mpermuliaken gelar Tuhan. Arah kami ncidahken imago Dei, gambar kami guna engkelengi tinepaNdu. Endam Tuhan, pemindon ras toto kami, i bas Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngataken bujur i bas keleng ateNdu, si tetap isehkenNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami. E maka i bas paksa enda, Tuhan, ertoto kami kerna jabu-jabu kami, ngawani perpulungen kami, kerina anak-anak kami KAKR, kerina anak kami Permata si nguda, kerina Moria kami, kerina Mamre kami, kerina Saitun kami. Maka i bas enda kami kerina banci ersada ukur, i bas ndahiken dahin Tuhan, i bas tahun pelayanan kreatif merawat lingkungan. La terjeng kata ngenca, tapi kata e terwujud nyata, i bas kerina perbahanen, tindaken si banci ilakoken kerina ngawan-ngawan perpulungen kami. Tuhan tetap si nampati kami, Tuhan tetap si masu-masu kami kerina, maka arah aksi nyata enda teridah uga belinna kemulian Tuhan. Enda me toto kami, syafaat kami, persembahen kami, si sehken kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. kekelengen. Wari si pemena, seh ku si kupeempatken, itepa Dibata doni ras isina. E maka, i bas wari si pelimaken, itepaNa kerina manusia. Amin bage gia, Dibata milih jelma si nguasai doni ras isina. Kata enda labo jadi acun guna ncedaken dingen nontarken doni enda. Ntah kin perbahanen si ieteh belinna perkuah ate Dibata, maka pang kita erbahan dosa. Kepeken gundari jelma enggo lalar, iher terali-ali, perdalin ras sintang matana, natap kerina kepak doni enda. Adi idahna kenca batang kayu, bage pe ras kerangen kerina, labo idahna e beloti ras kayu papan, tapi empat suki si njamin kegeluhenna segelah atan. Labo, labo terkira piga biji batang kayu si enggo itabahna. Labo terjengkali piga depa kerangen enggo melina. Tapi amin bage gia, lit kin ndia erbelangna jumanta? Lit kin nge ndia erpaguhna rumah jabunta? Doni enda pagi sehat-sehat ras mejuah-juah kerina. Aminna gia manusia la i je. Tapi manusia la banci nggeluh adina la lit doni enda. Em inganna cinep, ercio cilinggem, taresa. Adi tabahndu sada, suanlah dua. Bage ibahan kam kerina tep-tep kam nabah kai. Kata si e enggo sibegi piga-piga kali. Piah kata e nanamna bagi nakan mali-mali. Lit kin ndia si ndalanken kata enda? Lit kin ndia? Lit. Lit. Em si erbanca megegeh naheku enda tedis i adep-adepenndu kerina. Iher sorangku si megang, pertangkas, kempak pinggelndu sekalak-sekalak. Adi kin mbue jelma si la megiken kata enda, janah iteruskenna cedai doni enda kerina. Aku, aku sekalak anak dilaki si ipupus nande ras bapangku. La kumbiar, tetap ersorak guna njagai kerina isi doni enda. Njagai doni enda alu toto, i bas toto keleng-kelengen nari. E maka ningku, alo balopa, alo balopa. Ikutken dage aku si jaga radu ras tinempa Dibata. Kataken ndube, mari, kataken ndube, si leben itepa Dibata ras doni enda. Alo, alo, pa. Pesikap, o turang, kuta kemulihanta, si mereken keulin. keharusen man banta. O kasih pesikap, o turang, kuta kemulihenta, sada keharusen man banta. O kasih pesikap, o turang, kuta kemulihenta, si mereken keulih. O kasih pesikap. Si pesikap kuta kemulihenta. Senina dingen turang, seh paksana kita i bas tekad. Mari sidengkehken tekad kerina kategorial, rikutken program si ibahanna i bas tahun enda, guna mpekena-kena lingkungen kegeluhenta. Saitun. Mugur-ugur sapo bas jumanta, meruah-ruah batang lacina. Mari lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, sebab mejuah-juah denga kita kerina. Erdaya rimo perlu timbangen. I Berastagi, lit kuta Jaranguda. Kreatif merawat lingkungan. E me tahun pelayanan GBKP 2022 enda. E maka kami Saitun GBKP ikut mendukung, berperan, muat bagin, terlebih menciptakan jabu ibarat istana dan lingkungan menjadi apotik hidup. Rating si maka, tuhun tebu nanam tengguli, adi Karo mergana, jelmana kalem. Mari dage sisuan perbahanen si mehuli, gelah jumpa ateta malem. Bujur. Mamre. Salam Mamre, Mamre erdiate, Mamre erpemere. I bas pencanangen tahun gereja GBKP 2022, Mamre GBKP bertekad menjaga, melestarikan, dan merawat hutan dan lingkungan guna kesejahteraan masyarakat. Alu bage, man banta kerina senina Mamre, radu ras kita, gelahna alu bage, dahin-dahin pelayanan Mamre banci erdalan alu mehuli. Bujur. Moria. Program pelayanan tahun gerejanta sekali enda, emkap kreatif merawat lingkungan. Me bage, Nak? Ayo, Nak. Karena sampah. Karena sura-sura Moria se-GBKP merawat ras menjaga lingkungan, alu la membuang sampah sembarangen, ras mengutip sampah si lit i sekelewetta. Jadi, mari tetap siiahken kerina Moriata gelah tetap menjaga lingkungenta. Me bage kapndu Moria. Ya, janah kai ka deba, Nak? Kuakap lit denga. Kerna minak jelantah. Minak jelantah la mehuli adi ikonsumsi. Jadi, ula ikonsumsi, sebab cedai dagingta. Tapi, ula ka siambekken, pepulunglah, sebab lit kari kalak si prosessa jadi bahan si mehuli. Oh, iya. Jadi tekadta Moria GBKP e me jagai lingkungan ta. Permata. Kami i bas Permata nari anak singuda i tengah-tengah gereja. I bas paksa enda kami ertekad guna ikut njagai kerina tinepa Dibata sesuai ras tema GBKP tahun 2022 ikut melestarikan alam bas sekelilingenta alu erbahan pelatihan bank sampah, ikut erbahan sosialisasi lingkungan hidup, ras erbahan penghijauan nandangi lingkungenta kerina. Mari ras-ras kita menjaga lingkungenta. KAKR. Kami anak KKR se-GBKP bertekad untuk menjaga lingkungan dengan cara membuat taman hijau di rumah kami dan mengajak teman kami untuk tidak membuang sampah sembarangan. Terpuji Dibata, arah tekad si ibelasken tep-tep kategorial belang-belang GBKP guna banci ilakoken tahun 2022. Seh paksana kita pengendesen pandel. Iendesken kami kesempaten enda man si nihamati kami, Moderamen GBKP, guna mbabai acara pengendesen pandel tahun 2022. Tupung Moderamen reh ku lebe, ras kita rende, adi kuidah ampar bintang terang. paksana sicanangken sasaran pelayanan GBKP tahun 2022, ipindo kami alu mehamat, gelahna ituriken Kabid Diakonia kerna erti sasaran pelayananta. Persilahken kami. Mejuah-juah, i bas kesempaten enda ibereken kami keterangan penjelasen kerna logo. Mungkin tolong itampilkan logo, tim IT. I bas pencanangen sasaran pelayanan GBKP tahun 2022, kreatif merawat lingkungan enda erpalasken Kejadin 1 ayat 28 si jadi pundasi pelayanan GBKP di tahun 2022, bahwa panggilan gereja adalah menguasai, dalam arti menjadikan semua ciptaan Allah berfungsi sebagaimana diciptakan Allah, sungguh amat baik adanya. Dalam hal ini, gereja berperan untuk membangun kehidupan dan kelangsungan hidup generasi semua makhluk berikutnya. Oleh karena itu, komitmen GBKP dengan melakukan pencanangan ini adalah membangun lingkungan hidup untuk memastikan dengan adanya kelangsungan hidup yang lebih baik bagi generasi berikutnya dengan beberapa aksi, antara lain pertanian yang selaras alam, lebih menggunakan organik dan mengurangi bahan anorganik, pelestarian hutan untuk mewariskan mata air dan pengurangan pemanasan global, membangun relasi yang baik dengan semua pihak demi terciptanya lingkungan hidup yang kondusif untuk kelangsungan hidup generasi berikutnya. Mengatasi dan mengolah sampah dan limbah, juga menjaga kebersihan dengan moto sebagai pilot project Karo, Tanah Karo Bersih. Dan semua aksi itu dilakukan secara kreatif, dalam arti mengatasi semua kendala yang akan dihadapi demi terciptanya tujuan mulia ini. Semua ini akan terlihat dari gambar yang ada. Mohon tim IT logo kita ditampilkan. Kita melihat di logo ini ada pohon yang tumbuh dari gereja. Demikian GBKP berkomitmen bahwa gereja peduli terhadap lingkungan dengan aksi-aksinya yang nyata, menumbuhkembangkan lingkungan yang baik demi kelangsungan hidup semua generasi ciptaan Allah. Lalu ada gambar burung menunjukkan bahwa karena terciptanya lingkungan yang selaras alam, buah dari aksi nyata gereja merawat lingkungan, membuat kehidupan ciptaan yang lain ikut juga terjaga. Lalu ada lima garis berbeda warna, menggambarkan konteks hidup orang Karo yang merga ras berusi lima, hidup berinklusi dalam satu tetesan air. Artinya, meski kita berbeda dalam banyak hal, namun kita bisa saling menerima perbedaan dan boleh bekerja sama merawat lingkungan di mana pun komunitas Karo, khususnya warga GBKP berada. Lalu gambar tetesan air besar adalah gambaran komitmen GBKP dalam ikut serta merawat lingkungan hidup untuk kehidupan generasi kini dan berikutnya. Terakhir, gambar dua anak dalam logo ini, demikian tujuan yang diharapkan, hasil yang diharapkan dari upaya GBKP bersama dengan pemerintah, pihak swasta, dan masyarakat, terciptalah kehidupan yang baik bagi anak-anak bangsa, generasi muda di masa yang akan datang. Demikian penjelasan logo ini. Terima kasih, mejuah-juah man banta kerina. Bujur man Kabid Diakonia si enggo mereken penjelasan, janah informasiken kami, buku sasaran pelayanan enda enggo iterbitken GBKP. Ope icanangken sasaran pelayanan enda oleh Ketua Moderamen, pindo kami pandal gelah ibagiken man Moderamen. Ras saat amin nina kari Ketua Moderamen pandal si talangi. Ya, seh paksana sicanangken tahun sasaran pelayanan enda, man bandu Ketua Moderamen ras Sekum gelah ku lebe kam. Kekelengen Tuhan, erpalasken pergumulen pertoton gerejata yang kita gumuli dengan sangat serius melalui sidang sinode, bahwa GBKP adalah gereja yang mengimani bahwa diri kita adalah perpanjangan Tuhan dalam menata kehidupan, memelihara lingkungan sebagai sumber kehidupan. Manusia adalah turunan dari lingkungan. Setelah Tuhan menciptakan terang, gelap, air, tanah, air, udara, lalu hari ketiga tumbuhan, hari keenam, empat dan lima adalah hewan. Kita adalah turunan terakhir dari ciptaan Tuhan, bahwa alam yang diciptakan dengan baik ini menghasilkan kehidupan. Jadi la banci kita mekarus nandangi alam si iciptaken Tuhan. Dan kita imani bahwa Tuhan, dalam tradisi iman percaya orang Kristen, Allah itu menyatakan dirinya dalam dua hal. Pernyataan umum lewat alam, berarti Allah ada di dalam lingkungan kita, dan Allah menyatakan diri dalam Yesus Kristus. Mencintai sesama dan mencintai lingkungan adalah sama dengan mencintai Kristus, Tuhan kita. Jadi, dalam rangka meneguhkan komitmen kita di tahun 2022, sasaran pelayanan kita di 2022, memberikan diri kita menjadi gereja dan anggota masyarakat yang akan menata lingkungan hidup sebagai sumber kehidupan yang baik bagi kita bersama. Saat ini kita akan meresmikan, menetapkan, dan memulai komitmen kita itu di dalam ibadah pencanangan sasaran pelayanan GBKP tahun 2022. Jadi erpalasken erkiniteken man Tuhan ras alu erpengarapen man kepentaren Tuhan i bas njaga doni. Sibenaken me tahun pelayanan kreatif merawat lingkungan hidup enda i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. E maka siterusken pencanangen enda, guna iterusken kari ku runggun-runggun, iundang kami alu mehamat man bandu kerina BPMK si hadir i bas ingan enda, reh kam ku lebe, ihadapndu ku pentas. Persilahken kami. Ya. Atur jarakndu, tedis kam alaken ku pentas. Kenca kari klasis e maka ersikap-sikap kerina unit-unit si lit i wilayah sinodal. Man banta Moderamen, enggo banci sibuat tempat i bas tangga pertama. Man bandu si ngendesken pandel gelah banci endeskenndu man Moderamen, guna iendesken ku klasis-klasis. Ipersilahken kami. Ya, Ketua. Ketua. Silahkan, Pak. Bebas saja. Ya. Langsung saja siendesken. Andena enggo kam dung ngendesken, nin ka temanta si lenga ngalokenca, gelah iendeskenndu. Wande talangindu, kari lit waktuna kam menghadap ku jemaat, itungen ketelu kari serentak italangi klasis. Ande enggo seh? Belum, belum. Ngata kam, lenga? Enggo? Sada nari. Ya. Ande enggo dung Moderamen ngendesken pandel, ipindo kami tedis i bas tangga. Ras kerina kam klasis, teman kami klasis, ipindo kami alu mehamat menghadap balik kanan, menghadap jemaat. Ia, i bas itungen ketelu kari ras-ras kerina klasis mbuka pandel. Sada, dua, telu. Bage me ipindo kami man klasis guna neruskenca ku runggun-runggun i bas wilayah klasis-klasista. E maka enggo banci kam kundul. Ya. Akap kami seksi foto enggo langsung bergerak enda. La pe ipindoken. E maka enggo banci klasis-klasis kundul ku bas inganndu masing-masing. Iundang kami kerina unit-unit i bas wilayah tingkat sinodal. Termasuk unit kategorial. Ya, ipindo kami gelah agak cepat kita. Mari siatur barisenta dengan baik. Rikutken prokes. Kerina unit-unit, termasuk kategorial. Ya, akap kami enggo banci sibenaken, mulailah arah kiri kami nari, gelah neratur. Ras man bandu si mereken pandel ras buku, ande enggo idahndu Moderamen enggo kosong tanna, mis ka bereken. Gelah agak pedas kita. Cepat nanti ya. Ya, man bandu si ngendesken pandel, tolong cepat. Tolong cepat, ula sempat kosong pandel. Ya. Ras buku, tolong cepat. Mis berekenndu man moderamen si la lit bas ia pandel, gelah endesken. Tolong. Ya, moderamen si enggo dung mereken pandel banci ka tedis i bas tangga. Ipindo kami man teman-teman unit-unit GBKP, enggo banci kam balik kanan menghadap jemaat. I bas hitungen ketelu kari ras-ras sitalangi pandelta. Sada, dua, telu. Tepuk tangan. Bagem dahin enda enggo simulai i bas wari enda, iarapken i bas unit-unitta pe gelah sidahiken sasaran pelayanan GBKP tahun 2022. Enggo banci kam kundul radu ras moderamen GBKP. Siujungi kerna kebaktinta enda alu mehamat perpulungen tedis, siendeken Malem Ate Tuhu-tuhu, ayat si pemena aja. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, jadilah aron Dibata guna pekena-kena doni enda. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibatanta nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Puji Tuhan, e maka ipersilahkan kami man bandu kerina kundul i bas wari enda. Terpuji Tuhan, kita boleh merasakan sukacita yang luar biasa pada hari ini. Kita boleh bersama-sama sampai hari ini mengikuti acara pencanangan sasaran pelayanan GBKP tahun 2022. Luar biasa ya, Kak Ripka? Benar sekali, Bang Michael. Semua bersukacita. Benar sekali. Di mana hari ini wajah-wajah sukacita terpancar di wajah kita semuanya. Benar, Bang Michael. Kami pastikan dan kita pastikan juga semua perpulungan GBKP yang mengikuti secara live streaming juga merasakan sukacita yang luar biasa di acara kita hari ini. Benar sekali. Untuk itu kami mengucapkan selamat datang untuk seluruh tamu undangan kami yang sudah bersama-sama dengan kita semua. Untuk itu mari kita berikan tepuk tangan yang meriah pada hari ini. Kepada tamu undangan kami, Bapak dan Ibu kami, kami persilakan untuk duduk. Hari ini, Kak Ripka, Iya, Bang Michael. Kita boleh belajar dari tema pencanangan sasaran pelayanan GBKP tahun 2022, di mana tentang temanya kreatif merawat lingkungan. Begitu banyak hal tadi yang sudah kita saksikan bersama-sama di tempat ini. Ada drama musikal yang menceritakan bagaimana keindahan alam, begitu juga yang luar biasanya ciptaan Tuhan. Ini adalah salah satu metode untuk kita semuanya untuk sama-sama merawat ataupun menjaga lingkungan kita. Kita harus bisa lebih kreatif lagi ya, Kak Ripka, ya. Benar, Bang Michael. Kita harus menjadi pelaku kasih seperti khotbah pendeta kita tadi. Benar sekali. Apa yang sudah diciptakan Tuhan untuk kita, itu harus kita jaga. Kita punya tanggung jawab yang besar. Benar sekali. Untuk itu kita langsung masuk aja ke dalam acara kita berikutnya, Kak Rika, yaitu Launching One Click GBKP. Mari kita berikan tepuk tangan yang meriah pada hari ini. Kita masuk ke dalam launching One Click GBKP. Untuk itu kami dengan segenap hati, dengan hormat mengundang oleh Bapak Ketua Moderamen kami, Pendeta Christmas Iman Tabarus, M.Th., L.M. Waktu dan tempat kami persilakan. Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Dengan hormat juga kami panggilkan Ketua Humas IT, Pertua Emeritus Doktorandus Robert Billy Perangin-angin, M.Si. Waktu dan tempat kami persilahkan. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa atas berkat dan rahmat-Nya di tengah-tengah suasana tahun baru ini, kita dapat berkumpul di tempat ini dalam rangka pencanangan tahun GBKP 2022. Dan kami juga sangat bersyukur karena kami dari Humas IT, Moderamen GBKP, akan melaunching One Click Moderamen GBKP, yang mana di dalam One Click ini nanti seluruh jemaat GBKP boleh melihat, boleh mengklik, boleh menyentuh dengan satu sentuhan di one click GBKP akan tertera di situ berita-berita moderamen GBKP, klasis GBKP, unit-unit GBKP, runggun GBKP, dan seluruh kategorial GBKP. Sehingga dengan one click GBKP ini, kita akan bisa mengakses lebih cepat lagi berita-berita moderamen untuk bisa dibangun tentang GBKP yang positif. Oleh sebab itu, dalam perjalanannya nanti, Bapak Ibu, para hadirin yang kami muliakan, di dalam one click GBKP ini juga nanti dalam perjalanannya kita akan terintegrasi dengan sistem yang telah dibangun selama ini, sehingga semua sistem-sistem yang dibangun selama ini, baik Mamre, Moria, unit-unit, runggun-runggun yang ada di GBKP selama ini boleh terakses dengan satu one click GBKP. Bapak Ibu hadirin sekalian, bagaimana caranya mengunduh ini? Cukup nanti Bapak buka HP, buka di Play Store GBKP, di situ nanti sudah tertera one click GBKP. Nah, oleh sebab itu, kami sangat bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, terkhusus kepada Moderamen GBKP yang telah mempercayakan kepada kami untuk mengakses ini melalui Humas IT GBKP. Itu mungkin yang bisa kami sampaikan. Tuhan memberkati pelayanan kita. Bujur, Pendeta. Kita berikan tepuk tangan. Terima kasih kepada Bapak Ketua Bidang Humas IT kita yang sudah bergumul, berjuang banyak demi kemajuan GBKP melalui jalur IT. Jadi yang kami hormati, Ibu yang kami kasihi, Ibu Rosa Vivian Ratnawati, yang kami kasihi juga Ibu Badika Nita, DPD RI Republik Indonesia, yang kami sayangi juga Ibu Bupati, Ibu Kori Sebayang, beserta yang kami hormati Bapak Kepala Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Sumatera Utara, Pak Amri Fadli, yang sudah sering bersama kami dalam rangka merawat lingkungan. Dan beserta semua sahabat-sahabat pelayan, para pendeta, ketua klasis, runggun, pertua diaken, dan jemaat kekasih Tuhan. Pondasi dari semua yang kita kerjakan ini adalah pesan Tuhan bahwa gembala yang baik harus mengenal dombanya. Salah satu prinsip yang harus kita pegang adalah GBKP itu harus mengenal jemaatnya, potensi masyarakat kita. Dengan one click GBKP ini akan menjadi peluang bagi kita untuk saling mengenal seluruh Indonesia, bahkan jemaat GBKP yang ada di luar negeri. Dan dalam beberapa hal sudah kita coba, sudah kita bangun komunitas-komunitas masyarakat Karo, para dosen orang Karo seluruh dunia. Ternyata banyak orang Karo itu mengajar sebagai dosen di Amerika, di Kanada, di Switzerland, Jerman, Inggris, dan sebagainya. Para birokrat orang GBKP, orang Karo, para medis, dan para saudagar Karo, yang sebenarnya ini semua adalah aset kita untuk membangun masyarakat yang sejahtera ke depan. Jadi dengan penjelasan yang diungkapkan oleh Bapak kita, Ketua Bidang Humas IT GBKP, mari kita manfaatkan itu dengan baik. Jadi untuk memulai pemanfaatan teknologi IT dan aplikasi One Click ini, kita pada hari ini akan meresmikannya demi kemuliaan Tuhan dan demi kebaikan bagi masyarakat dan jemaat. Di dalam nama Allah Bapa, Yesus Kristus, dan Roh Kudus. Amin. Kita berikan tepuk tangan yang luar biasa. Kami ucapkan terima kasih untuk Bapak Moderamen Pendeta Christmas Imanta Barus, MTh, LM, begitu juga Bapak Ketua Humas IT kita, Pertua Emeritus Dr. Robert Billy Perangin-angin, MSi. Untuk itu kami persilakan untuk kembali duduk ke tempat Bapak. Tuhan Yesus selalu memberkati dan tetap menjadi berkat di mana pun berada. Bang Michael, acara kita hari ini dihadiri oleh tamu undangan yang luar biasa. Benar sekali, Kak. Mereka benar-benar meluangkan waktu untuk menghadiri acara pencanangan sasaran tahun pelayanan GBKP 2022 ini. Benar. Di tahun 2022 ini kita dituntut menjadi orang yang lebih kreatif merawat lingkungan dan tentunya bisa menjadi berkat di mana pun kita berada. Benar, Bang Michael. Oleh karena itu, kami mengucapkan terima kasih banyak kepada tamu undangan kami, Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan yang diwakili oleh Dirjen Pengelolaan Sampah, Limbah, dan B3, Ibu Rosa Vivian Ratnawati, SH, MSD. Kita berikan tepuk tangan yang lebih meriah lagi. Dan selanjutnya yang dihadiri oleh DPD RI Ibu Baginda Beru Sitepu. Kita berikan tepuk tangan. Tak lupa juga dihadiri oleh Bupati Deli Serdang, diwakili Asisten 2, Bapak Putra Jaya Manalu. Dan selanjutnya dihadiri juga oleh Ibu Bupati kita dari Bupati Tanah Karo, yaitu Ibu Kori Sebayang. Kita berikan tepuk tangan. Dihadiri juga oleh Gubernur Sumut yang diwakili Kadis Lingkungan Hidup Provinsi Sumatera Utara, Tengku Amir Fadli. Terima kasih untuk para undangan. Dan kami juga mengucapkan terima kasih kepada Pangdam yang hadir di acara pencanangan hari ini. Berikan tepuk tangan yang meriah. Luar biasa kali semangat dan sukacita untuk selalu menjadi berkat di mana pun hari ini, Kak Ripka. Benar, Bang Michael. Para tamu undangan kita ini meluangkan waktu di tengah kesibukannya untuk menghadiri acara kita hari ini. Benar. Untuk itu, langsung kita mari dengarkan yang pertama kata sambutan oleh Ketua Panitia Pencanangan Sasaran Pelayanan GBKP tahun 2022 kepada Pertua Edi Suranta Bukit, waktu dan tempat kami persilahkan. Kita berikan tepuk yang meriah untuk Ketua Panitia di tahun ini. Mejuah-juah. Shalom. Yang kami hormati Menteri Lingkungan Hidup yang diwakili Ibu Dirjen, yang kami hormati Bapak Gubernur Sumatera Utara atau yang mewakili, yang kami hormati Bupati Deli Serdang atau yang mewakili, yang kami hormati Ibu DPD RI, Ibu Beru Sitepu, yang kami hormati Bupati Karo, yang kami hormati Moderamen GBKP dan BPMK se-GBKP, dan seluruh undangan yang hadir yang tidak dapat kami sebutkan satu per satu. Terimalah salam dari kami, Panitia Pencanangan GBKP. Mejuah-juah ras selamat tahun baru man banta kerina. Salam sehat dan salam damai sejahtera bagi kita sekalian. Pertama-tama, mari kita panjatkan puji dan syukur atas rahmat dan karunia Tuhan Yang Maha Esa yang selalu melimpahi hidup kita. Maka kita bisa memasuki tahun yang baru, yaitu tahun 2022. Dan perlu juga kami sampaikan bahwa cara pencanangan ini dilakukan secara online di retreat center ini dan juga secara online di masing-masing klasis yang ada di wilayah GBKP yang ada di Pulau Sumatera, Jawa, Kalimantan, Sulawesi, Bali, dan Nusa Tenggara. Tidak ada gading yang tak retak. Dalam kesempatan ini, kami menyampaikan permohonan maaf atas kekurangan kami, baik dalam penyambutan ibu dan bapak, dan pelayanan kami selama acara ini berlangsung, ataupun tutur kata kami yang kurang berkenan. Kiranya pada hadirin sekalian memaafkan kami. Akhir kata kami tutup dengan sebuah pantun. Tanam ubi di tepi kolam ikan ditanam oleh si Pak Tani. Merawat lingkungan GBKP dendangkan menjadi berkat buat negeri. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk ketua panitia kita. Jeruk manis enak rasanya, pantas dan elok untuk menjadi buah tangan. Hubungan yang manis pantas dijaga, membangun Indonesia, mari kita bergandengan tangan. Wow, luar biasa. Kiranya Tuhan Yang Maha Kuasa melimpahi berkat-Nya untuk kita sekalian. Shalom. Shalom. Kita berikan tepuk tangan buat ketua panitia kita, yaitu Ketua Panitia Pencanangan Sasaran Pelayanan GBKP tahun 2022. Biarlah Bapak tetap sehat, Tuhan Yesus selalu memberkati. Tiba saatnya kita mendengarkan kata sambutan dari Bupati Karo. Dengan hormat, kami persilakan kepada Ibu Kori Sebayang untuk memberikan kata sambutan kepada kita semuanya dan kepada perpulungan GBKP yang menyaksikan live streaming pada hari ini. Waktu dan tempat kami persilahkan. Pada kesempatan ini, kami panggilkan Forkopimda yang hadir dari Kabupaten Karo. Mari sama-sama kita berdiri di depan. Mejuah-juah. Selamat tahun baru. Yang kami hormati Ketua Moderamen GBKP, yang kami hormati Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan yang diwakili oleh Dirjen Pengelolaan Sampah Limbah B3, Ibu Rosa Vivin Ratnawati, yang kami hormati Senator DPRD, DPD Republik Indonesia, Ibu Badekinta Beru Sitepu, dan yang kami hormati Kapolres Tanah Karo atau mewakili, Asisten Pemkab Deli Serdang, Bapak Putra Jaya Manalu, dan juga hadir di sini Kepala Lingkungan Hidup Provinsi Sumatera Utara, dan juga Bapak Gubernur Sumatera Utara ataupun yang mewakili, dan juga Bapak Pangdam ataupun yang mewakili, dan juga Bapak Ibu serta para hadirin sekalian, dan yang tak lupa kami di sini adalah para pendeta dan jemaat GBKP se-Indonesia. Salam selamat pagi, salam sejahtera bagi kita sekalian. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Atas berkat-Nya, kita masih dapat berkumpul di tempat ini dalam rangka pencanangan sasaran pelayanan GBKP tahun 2022, kreatif merawat lingkungan. Hadirin sekalian yang saya hormati, kita menyadari bahwa hutan memiliki peran yang sangat penting bagi kehidupan seluruh makhluk hidup, yaitu sebagai penyangga kehidupan dan sekaligus penyedia hasil hutan, air, sumber energi, dan jasa lingkungan lainnya, termasuk penghasil oksigen, rekreasi, dan konservasi, dan keanekaragaman hayati. Saudara-saudara sekalian, kondisi yang kita hadapi saat ini adalah lingkungan hidup telah rusak. Pencemaran udara terjadi, lahan gersang, dan hutan banyak yang rusak. Akibatnya, saat hujan terjadi banjir, dan saat kemarau terjadi kekeringan. Hutan yang rusak tidak lagi berfungsi optimal sebagai pengatur tata aliran air. Ini merupakan kondisi yang harus kita hentikan untuk masa depan bumi kita, untuk masa depan generasi muda, karena yang kita miliki ini tidak boleh dianggap sebagai warisan nenek moyang, tetapi sebagai sesuatu yang kita pinjam milik generasi yang akan datang. Hadirin sekalian yang saya muliakan, laju kerusakan hutan harus kita cegah dan kita hentikan mulai dari sekarang. Karena apabila dibiarkan, kemungkinan bencana alam akan terjadi setiap saat pada masa mendatang yang berdampak buruk terhadap kelangsungan hidup manusia. Harus kita ingat bahwa urusan pelestarian alam bukanlah masalah kecil, karena menyangkut masa depan anak cucu dan cicit kita. Memang, sebenarnya saat kita menanam pohon, kita itu sedang menanam doa, menanam harapan, menanam kerja kita, semuanya untuk keberlanjutan generasi yang akan datang. Melalui momentum ini, saya mengajak seluruh yang hadir di sini untuk secara aktif mengedukasi masyarakat dalam melestarikan alam sekitar, terutama menjaga keberadaan pohon di sekitar kita. Di samping itu, saya mendorong seluruh masyarakat untuk berpartisipasi dalam gerakan kreatif lingkungan sebagaimana merupakan sasaran pelayanan GBKP tahun 2022. Saudara-saudara sekalian, Bapak Moderamen, Ketua Klasis, pendeta-pendeta, di mana pun kita ini berada, saya ingin memberikan inovasi ataupun Moderamen membuat satu inovasi. Salah satunya adalah agar setiap pengantin, setiap yang mendapat berkat dari gereja, disarankan agar menanam pohon terlebih dahulu sebelum dipasu-pasu. Dan menanam pohon itu disesuaikan dengan kebutuhan dan kemungkinan, tidak hanya di desanya yang mereka tanam atau di daerahnya mereka tanam, tapi mereka bisa menanam di mana saja sesuai dengan apa yang dibutuhkan oleh daerahnya. Dan juga di sini saya sangat kagum atas apa yang dikatakan oleh anak KKR tadi dan Permata kita, di mana dia mengatakan, "Kami anak-anak kecil, kami anak-anak TK, kami anak-anak akan menjaga kebersihan kami, kami menjaga akar lingkungan kami, kami tidak membuang sampah sembarangan." Dan ini bisa berlanjut apabila orang tuanya mengajarkan kepada anak-anak agar tidak membuang sampah sembarangan. Contoh saya katakan kepada kita semuanya di Kabupaten Karo, masih banyak hal yang terjadi. Tempat sampah sudah disiapkan, tapi sampahnya bukan dibuang ke dalam tempat sampah, tapi dilemparkan di sekeliling tempat sampah. Dan ini adalah harapan kita, agar ke depannya jangan hal ini tadi terjadi, terutama masyarakat kita, bagi masyarakat GBKP. Dan ini semuanya adalah ajaran-ajaran dari gereja, ajaran dari orang tua. Dan ini sangat mempengaruhi akan ke lingkungan, kesehatan daripada lingkungan kita sendiri. Akhir kata, atas nama pemerintah Kabupaten Karo, saya menyambut baik dan mengapresiasi diselenggarakannya kegiatan penanaman serentak seluruh warga GBKP. Harapan kami, acara ini mampu memberikan motivasi dan pemahaman terhadap kelestarian hutan dan lingkungan. Semoga kegiatan ini dan program ini mendapat pelayanan GBKP tahun 2022, yaitu kreatif merawat lingkungan, terlaksana dan bermanfaat bagi kita semuanya, bagi anak cucu kita juga. Sebelum saya mengakhiri kata sambutan ini, saya ingin berpantun terlebih dahulu. Matang nangka masih di dahan, dipetik satu oleh teman. Lingkungan adalah anugerah Tuhan. Jagalah agar hidup kita nyaman. Masih ada satu lagi. Ke pasar beli buah-buahan, jangan lupa mampir ke telaga. Sungguh indah penciptaan Tuhan, sudah sepatutnya kita jaga. Sekian dan terima kasih, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Suka Makmur, 8 Januari 2022, Bupati Karo, Kori Sriwati Sebayang. Bujur! Berikan tepuk tangan yang meriah untuk Ibu Bupati Karo kita, Ibu Kori Sebayang. Ya, luar biasa. Semoga Ibu Bupati kita tetap menjadi berkat di mana pun berada. Sekarang kita akan mendengarkan kata sambutan dari Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan yang diwakili oleh Dirjen Pengelolaan Sampah Limbah dan B3, Ibu Rosa Vivien Ratnawati, S.H., M.Sd. Waktu dan tempat kami persilahkan. Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Izinkan saya membuka masker. Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semua. Shalom. Yang saya hormati anggota DPD RI Ibu Dr. Badi Kenita Sitepu, yang saya hormati Ibu Bupati Karo, Ibu Kori Sebayang, orator, Bu, keren pidatonya. Perempuan memang keren ya, ibu-ibu ya, kalau jadi pimpinan. Setuju kan? Yang saya hormati Bapak Bupati Deli Serdang yang diwakili oleh Bapak Asisten 2, Bapak Putra Jaya Manalu. Yang saya hormati Bapak Kadis LH Provinsi Sumatera Utara, Bapak Amri Fahri, mewakili Bapak Gubernur. Yang saya hormati Bapak Kadis LH Kabupaten Deli Serdang, diwakili Pak Ari Juhari Purba. Bapak Kolonel Tanjung, mewakili Pangdam 2 Bukit Barisan. Tentu saja Bapak Pendeta kita, Bapak Ketua Moderamen, Bapak Pendeta Christmas Imanta Barus, juga Bapak Ketua Panitia, para pendeta dan jemaat GBKP seluruh Indonesia, dan juga Bapak Ibu sekalian, saya di sini membawa teman-teman saya dari Kementerian LHK, ada Bapak Nofrizal Tahar, Direktur Pengelolaan Sampah, dengan stafnya, ada juga dari BKSDA Sumatera Utara. Tadi bapaknya di mana ya? Ada Ibu Mary juga dari Dirjen DAS, beliau juga hadir dari Jakarta. Dan Bapak Ibu sekalian yang sedang online seluruh Indonesia. Pertama-tama saya ucapkan mejuah-juah man banta kerina. Moga-moga nggak salah. Selamat Natal 25 Desember tahun 2021. Ras selamat tahun baru 1 Januari 22. Betul ya? Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, kepada Tuhan kita Yesus Kristus, atas rahmat dan karunia-Nya kita bisa hadir di sini dalam keadaan sehat, puji Tuhan, pada acara penanaman pohon juga dalam rangka pencanangan sasaran pelayanan GBKP tahun 2022 yang kita laksanakan di Sibolangit. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, pada hari ini atas nama Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, saya merasa berbahagia bisa berkumpul, bertemu Bapak Ibu sekalian, dan saya memberikan apresiasi luar biasa kepada Moderamen Gereja Batak Karo Protestan yang mempunyai inisiatif untuk menyelenggarakan acara penanaman serentak oleh warga GBKP seluruh Indonesia tahun 2022 dan pencanangan peduli lingkungan hidup. Gerakan penanaman dan cinta lingkungan hidup telah hadir di seluruh komunitas, termasuk komunitas keagamaan, dan hari ini hadir di GBKP. Kita tepuk tangan untuk GBKP. Bapak Ibu sekalian, saya sudah baca tadi Pak Pendeta memberikan saya buku ini, Bapak Ibu pasti pegang. Dan saya bangga sekali karena salah satu indikator pencapaian sasaran pelayanan tahun 2022, berarti yang akan dijalankan oleh GBKP adalah memunculkan program kreatif inovatif yang terkait dengan lingkungan hidup. Luar biasa. Ada disiplin kebersihan, bank sampah, dan sebagainya. Dan saya tadi sudah bicara dengan Pak Ketua Moderamen bahwa kami akan bantu Ibu Bupati, Pak Wakil Bupati, Pak Asisten 2, untuk masalah sampah dan tentu saja untuk bibit pohon. Nanti Bu Mary tolong sampaikan ke dirjennya ya, untuk bisa membantu. Karena mereka sudah luar biasa, sudah punya ini, bagaimana program kerja GBKP untuk tahun 2022 dan memasukkan lingkungan hidup sebagai indikator utama dalam kegiatannya. Bapak Ibu sekalian, kegiatan penanaman pohon kita tahu merupakan salah satu upaya memperbaiki kerusakan lahan, mencegah lahan kritis meluas. Dan penanaman pohon dilakukan oleh semua pihak, juga komunitas-komunitas. Dan kita hari ini, GBKP telah hadir untuk melakukan penanaman pohon serentak seluruh Indonesia. Dan hal ini sejalan dengan arahan Bapak Presiden RI melalui seluruh seruan kepada seluruh masyarakat untuk melakukan penanaman pohon sebanyak 25 batang setiap orang selama hidup. Jadi saya dukung Ibu Bupati Karo yang menikah untuk kemudian bisa menanam pohon. Tapi menikahnya sekali aja, jangan gara-gara pengen nanam pohon banyak, terus menikahnya diulang gitu ya. Jadi sekali aja ya Bu Bupati ya, tapi menanam pohonnya banyak. Bukan menikahnya banyak, menanam pohonnya jadi alasan. Dan Bapak Ibu sekalian, saat ini juga Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan sedang menggalakkan penanaman pohon di wilayah perkotaan dalam mendukung ruang terbuka hijau. Kami terbuka, Bapak Ibu sekalian, untuk meminta bibit, ya Bu Mary ya, gratis bisa diminta GBKP di seluruh klasis Runggun. Kalau memang mau menanam pohon, bisa minta ke Balai DAS yang ada di daerah Bapak Ibu sekalian di seluruh Indonesia secara gratis. Melalui momen ini, momen hari ini, diharapkan animo masyarakat itu yang bermula dari lingkungan GBKP dalam membudayakan kegiatan penanaman dan pemeliharaan pohon terus ditingkatkan. Dan kita tahu bahwa pelaksanaan kegiatan penanaman pohon itu sekarang sudah masif dilakukan. Berbagai pihak peduli dengan pelestarian hutan dan konservasi lingkungan. TNI, Polri, kemudian BUMN, BUMD, kemudian badan usaha milik swasta, organisasi massa sekarang sedang gencar menanam pohon. Dan GBKP juga melakukan hal itu. Jadi kita akan terus melakukan penanaman pohon untuk menuju Indonesia nanti bisa hijau, dan kita tahu bahwa menanam pohon juga terkait dengan masalah bagaimana kita menurunkan emisi dari gas rumah kaca. Jadi saya harapkan GBKP juga bisa berpartisipasi dalam hal itu. Selain itu, Bapak Ibu sekalian, Kementerian LHK juga mempunyai kegiatan pengelolaan sampah. Dan hal ini berdasarkan Undang-Undang 18 tahun 2008 tentang pengelolaan sampah, maka ini Ibu Bupati, Pak Asisten, 70% kewenangan sampah itu ada di kabupaten kota. Jadi kami terbuka, Ibu, Bapak, untuk kemudian apabila memang punya komitmen yang kuat terhadap pengelolaan sampah, kami akan siap bantu. Tadi sudah bisik-bisik dengan Pak Camat dari Sibolangit, kita bantu nanti untuk bank sampahnya. Dan bisik-bisik juga kalau Ibu Bupati Karo, ya, di sini ada Pak Nofrizal, Direktur Pengelolaan Sampah. GBKP juga bisa. Dan saya harapkan pengelolaan sampah, pemilahan sampah dari sumber bisa kemudian ditularkan GBKP sampai ke klasis, sampai ke runggun. Dan Bapak Ibu sekalian, saya juga mau menyampaikan gini. Sekarang itu buang sampah sembarangan kayaknya sudah nggak terlalu bermakna. Yang pas sekarang, Bu Bupati, Pak Asisten, itu adalah pilah sampah dari rumah. Ya, jadi kalau memilah sampah, kemudian ada bank sampah, bisa disetor, bisa mendapatkan uang karena sampahnya menjadi sumber daya. Dan di dalam indikator kinerjanya GBKP, Pak Pendeta, ada pembangunan bank sampah. Jadi kalau memang butuh bantuan, ada Pak Nov, ada Pak Ari Sugasri, nanti bisa membantu untuk kemudian meningkatkan bank sampah. Bu Bupati, nanti supaya pengurangannya banyak di daerah wilayah Karo dan juga Deli Serdang. Saya tahu Deli Serdang juga padat banget penduduknya, kayaknya pengurangannya mesti banyak, Pak. Pengurangan itu adalah artinya sampahnya tidak dibawa ke TPA, tapi sampahnya kemudian digunakan kembali. Makanya Bu Bupati, kalau kita foto-foto sekarang begini nih. Ini nih artinya zero waste, tidak ada limbah sampah, dan 3R, reduce, reuse, recycle. Jadi kalau foto begini artinya zero waste dan 3R, ya. Pelibatan seluruh komponen memang menjadi penting dalam dalam menularkan resonansi kepedulian sampah. Sampah, Bu Bupati, Bupati Deli Serdang, Pak Asisten nggak bisa bergerak sendiri. Komunitas itu perlu diajak, masyarakat perlu diajak. Oleh karena itu, yang paling pas memang diajak adalah komunitas keagamaan. Indonesia itu punya religiusitas yang tinggi. Dan nurut kalau sama pendetanya, nurut kalau sama pasturnya, nurut kalau sama kiainya. Nah, oleh karena itu memang Bapak Ibu, betul sekali yang dilakukan oleh GBKP hari ini adalah mengajak jemaatnya untuk bisa peduli terhadap lingkungan. Dan saya pesan, pilah sampah dari rumah. Dan kita tahu, nah, ini saya mau cerita dikit. Jadi masyarakat itu, Ibu Bupati, Pak Asisten, Bapak Ibu sekalian, Pak Pendeta, satu orang itu menghasilkan sampah 0,7 kilogram per hari per orang. Jadi hampir 1 kilo, Bu Bupati. Kalau ini ya, kita pesta hari ini, ada sampahnya. Nah, nanti ketua panitia, tolong sampahnya dipilah, Pak. Yang botol ini, botol-botol PET, apa namanya, air mineral, itu mahal, Pak. Itu kalau bersih, per kilonya bisa 5.000, Pak. Jadi jangan dibuang ke TPA. Kemudian plastik dan sebagainya ada harganya. Moga-moga di Deli Serdang ada bank sampah ya, Pak. Ada, Bu Bupati, moga-moga ada bank sampah sehingga itu bisa dipilah dan dibawa ke bank sampah. Dan GBKP saya harapkan juga nanti kita bisa bangun. Jadi jemaatnya mungkin seminggu sekali bisa kemudian kumpul, ada drop box di gerejanya. Nanti saya bantu, Pak, ya, Pak Pendeta, nanti Pak Nofrizal nanti harus membantu. Dan yang paling utama adalah merubah mindset. Mindset, pikiran bahwa sampah itu bisa dikelola. Sampah itu jangan kemudian semuanya dibuang ke TPA. Kasihan Ibu Bupati mikirin TPA-nya. Ada TPA-nya kan, Bu? Ada ya di Tanah Karo. Tapi mungkin masih open dumping ya, Bu. Ayo kita tingkatkan, Bu. Nggak dapat Adipura nanti Ibu. Deli Serdang juga nggak dapat Adipura nanti kalau TPA-nya masih open dumping. Baik, pada kesempatan ini saya ingin memberikan apresiasi yang sebesar-besarnya kepada Moderamen Gereja Batak Karo Protestan beserta jajarannya dengan melaksanakan acara hari ini. Keren, merawat lingkungan, penanaman pohon seluruh Indonesia. Jadi saya pesan kepada jemaat GBKP di seluruh Indonesia yang hadir secara online, ayo kita merawat lingkungan, ayo kita tanam pohon, ayo kita pilah sampah dari rumah. Saya berharap kegiatan ini dapat memberikan kesadaran kita semua akan pentingnya menjaga lingkungan. Jadi ada kampanyenya, tanam 25 pohon, tanam pohon, tanam kebaikan, kecil menanam, dewasa memanen. Kemudian ada satu lagi, marilah kita pilah sampah dari rumah. Sampahmu tanggung jawabmu dan sampahku tanggung jawabku. Dan yang terakhir, saya nggak mau ketinggalan pantun juga, Bapak Ibu. Kalaulah hendak membeli markisa, beli yang asli dari Berastagi. Hari ini kita menanam pohon tatebuya demi mewujudkan lingkungan yang lestari. Masih ada lagi. Musiknya jangan dulu, musik. Menikmati trites hidangan kaya rempah. Ngomongnya apa? Trites ya? Oke. Diulang. Menikmati trites hidangan kaya rempah. Menu favorit dari Tanah Karo tercinta. Mari kita mulai memilah sampah, menjadikan sampah sebagai sumber daya. Ada satu lagi, lagunya nanti dulu. Terakhir ini, jalan-jalan ke Tanah Karo, Sumatera Utara, menikmati pesona alam pegunungan. Terima kasih seluruh warga GBKP se-Indonesia untuk pencanangan aksi peduli lingkungan. Mejuah-juah kita kerina ndalani tahun si mbaru, Dibata si ngarak-ngarak kita kerina. Amin. Amin. Demikian yang dapat saya sampaikan. Semoga Tuhan Yang Maha Esa, Tuhan kita Yesus Kristus, senantiasa memberikan rahmat dan berkat-Nya bagi kita semua dalam upaya melestarikan hutan dan lingkungan. Terima kasih, shalom, dan semoga Tuhan memberkati. Tepuk tangan yang meriah untuk Ibu Dirjen Pengelolaan Sampah Limbah dan B3, Ibu Rosa Vivian Ratnawati, SH, M.Sd. Yang terhormat kepada Ibu Rosa Vivian Ratnawati, SH, M.Sd, kami panggil untuk berdiri bersama dengan kami di depan ini. Terima kasih buat Ibu yang sudah memberikan pantun yang luar biasa bersama dengan kita di sini. Untuk itu kami langsung mengundang dari Moderamen GBKP, yaitu Bapak kami Ketua Moderamen yang didampingi oleh Ketua Panitia untuk memberikan sebuah cenderamata untuk Ibu kita pada hari ini. Waktu dan tempat kami persilahkan. Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Ibu yang kami kasihi, Ibu Rosa, kami tersanjung sekali dengan sambutan dan arahan dari Ibu. Nggak keduga lebih Karo Ibu ini. Bisa entah dari mana dapat tadi informasi tentang terites, itu makanan sakral itu di Karo. Jadi, pada kesempatan ini sebagai apresiasi dan rasa cinta kasih kami buat Ibu yang juga memberkati kami tadi, kami mau memberi cenderamata yang namanya uis Karo, uis, uis itu pakaian adat bagi kaum perempuan. Warnanya hijau, ada putih, ada kuning, ada merah. Ini sebenarnya warna simbolik di Karo, karena di darah kami mengalir segala sesuatu yang tulus berwarna putih. Lalu di tanah Karo ini kasih beru Karo ini, cantik tapi berduri gitu. Kalau ada bunga cantik, tapi kalau salah sentuh gampang layu, itu kami kasih beru Ginting, gitu-gitu. Bisa saja ungkapan ini tidak 100% tepat, tapi setidaknya GBKP berjuang untuk menanamkan sebuah nilai dan sistem pemahaman yang membuat kita menatap lingkungan ini sebagai saudara. Bagi kami gereja GBKP, alam ini adalah saudara kita sendiri. Alam adalah diri kita yang masih berada di luar diri kita sendiri. Persis seperti yang Ibu Rosa tadi bilang. Daun ubi itu namanya daun ubi ketika masih di luar. Begitu kita makan, langsung sama marga kita dengan dia. Aqua itu di luar diri kita, kita sebut Aqua. Begitu kita minum, dia langsung Barus marganya. Jadi alam ini adalah diri kita yang sedang berada di luar diri kita sendiri. Memelihara alam berarti memelihara diri kita sendiri. Alam ini juga malaikat kita karena dia menjaga kita dengan segala sesuatu yang baik. Kalau pohon atau tanaman bernafas pagi-pagi, dia mengeluarkan oksigen, semua orang sehat. Tapi kalau kita yang bernafas pagi, kenapa nafas kita, kita pun pakai masker ini bisa aja pingsan dibuatnya. Berteduh di bawah pohon, sehat kita dibuatnya. Berteduh di bawah ketiak kita, tidak ada orang yang sanggup. Itu berarti alam ini sudah dirancang sedemikian rupa menjadi suri tauladan bagi kita oleh Tuhan. Oleh karena itu, tidak ada pilihan lain bagi kita, kekasih Tuhan, seluruh jemaat GBKP di seluruh Indonesia, agar kita mencintai lingkungan hidup sebagai salah satu wujud kita mencintai Tuhan dan mencintai sesama, sekaligus mencintai diri kita sendiri. Sebagai keseriusan kami GBKP, Ibu Dirjen, Ibu DPD RI, Ibu Bupati, dan Pak Gubernur yang mewakili, dan unsur Forkopimda, kami GBKP menulis buku, membuat siaran-siaran yang membuat jemaat GBKP nanti akan paham tema ini. Sebagai tanda keseriusan kami, kami mewajibkan seluruh gereja di Indonesia itu harus bersih dan bagus, tamannya harus mantap, dan yang pertama, rumah pendeta tidak ada boleh yang jorok, termasuk rumah pertua diaken, karena itu bentuk dari kita menghormati Tuhan dan menghormati lingkungan. Oleh karena itu, diwajibkan tidak ada pendeta GBKP yang rumahnya kotor mulai hari ini. Diwajibkan. Itu menjadi komitmen kita dan akan kita lakukan sistem-sistem monitoring dari klasis. Nanti di ujung tahun ini kita akan memberi reward bagi para pendeta, penatua yang sungguh-sungguh serius dengan ini. Ibu Dirjen, jemaat GBKP itu tersebar di seluruh Indonesia. Jumlah tempat ibadah se-Indonesia itu ada sekitar 926 buah, terdiri dari 27 distrik. Jemaat kami ada sekitar 350.000 orang saat ini. Yang pada kesempatan ini, jika memang apa yang ditawarkan oleh Ibu Dirjen tadi, jika setiap orang menanam pohon 25 tiap kawin, kali 350.000, ini sudah sangat keren. Ada satu mimpi kami dengan Bapak Kepala Dinas Lingkungan Hidup Sumatera Utara, Pak Amri Fadli, yang belum kami wujudkan, mungkin bisa nanti dibantu Ibu. Kami sudah mencanangkan di Tanah Karo bersama anak-anak generasi muda semua, menanam pohon 1.807.045 pohon dalam rangka memperingati 17 Agustus, bulan Agustus tahun 45. Jadi 1.808.745 pohon. Kalau ada nanti jalur untuk bisa merealisasikan ini, kami GBKP sangat tersanjung, Ibu. Selain mencintai lingkungan, kami mau mencintai Republik Indonesia dengan sungguh. Lalu tempat kita berkumpul ini, Ibu, ini kami mohonkan juga dulu kepada Kepala Dinas Lingkungan Hidup Sumatera Utara beberapa periode lalu. Ada beberapa puluh hektar di sebelah tempat kita ini menuju Deleng Gunung Sibayak. Kami GBKP mendedikasikan diri merawat hutan itu menjadi sumber air bersih bagi masyarakat Sibolangit yang dialirkan ke Deli Serdang, Kota Medan. Kami sangat senang menjaga lingkungan ini dan di tempat ini sekaligus menjadi pusat pembinaan SDM masyarakat dan juga anggota jemaat. Dan di tempat ini pasti karena dihadiri banyak orang akan selalu berhubungan dengan sampah. Jadi kami sangat mengapresiasi dan kami juga akan langsung segera bergumul bagaimana supaya program pembuatan bank sampah bisa berjalan dengan baik. Secara khusus GBKP di Tanah Karo itu kota pertanian yang sedang kami galakkan melatih masyarakat dan para pendeta, para detaser, supaya terampil dalam pembuatan pupuk organik. Ada tujuh pajak pasar buah dan pasar sayur yang sangat besar di Tanah Karo yang bisa menjadi sumber pembuatan pupuk organik. Sudah kami lakukan beberapa tahun terakhir ini, secara khusus saya langsung sebagai praktisi dengan sungguh-sungguh pernah belajar langsung di kota Munchen dan di Israel, yang saat ini saya sungguh menekuni pembuatan pupuk dan pakan ternak organik dan beberapa sumber-sumber pertanian, pupuk-pupuk organik lainnya. Kami percaya bahwa dengan komitmen ini GBKP akan hadir menjadi anugerah dan berkat bagi masyarakat, sehingga Tanah Karo yang selama ini banyak dipenuhi mungkin oleh sampah-sampah bisa kami manfaatkan dengan baik. Dan kalau boleh Ibu, nanti tempat ini beserta Bapak tadi, staf Ibu, akan kami undang mungkin secara khusus supaya ada saran-saran konkret bagaimana membuat tempat wisata ini menjadi tempat yang paling segar. Jemaat kita suka ke tempat ini karena tempat ini ke sana tidak ada jalan raya, Ibu. 80 kilometer baru ada jalan ke sana. Dan tempat ini sudah kami uji dengan menghadirkan salah satu sahabat kita dari IPB Bogor mengukur kualitas oksigen. Oksigen tertinggi dan terbaik bisa kita ditemukan di Sibolangit dan khususnya di tempat ini karena tidak ada polusi tempat. Jadi bagi Bapak Ibu yang menginginkan refreshing, dapat udara segar, lokasi ini adalah tempat terbaik bagi kita. Dan kami harapkan Bapak, bagi Bapak Gubernur, jika mau istirahat, silakan datang, Pak. Bagi Bu Dirjen, Ibu Senator juga, sama sahabat-sahabat kami lain, kami sangat welcome untuk kehadiran Bapak Ibu. Demikianlah sambutan ini kami sampaikan, dan kami percaya segala sesuatu yang baik kita bangun dalam hati akan menemukan jalannya menuju jauh lebih baik. Demikianlah buat jemaat-jemaat seluruh GBKP. Mari kita galakkan penanaman pohon, menjaga kebersihan, tidak ada lagi sampah. secara khusus di rumah para pelayan jemaat, pendeta, dan pertua diaken dilarang keras. Itu menjadi kode etik spiritual kita, tidak ada sampah di rumah para pelayan GBKP. Tuhan memberkati. Kita berikan tepuk tangan buat Ketua Moderamen kami. Terima kasih buat Bapak, tetap menjadi berkat di mana pun berada, dan kami persilahkan untuk kembali duduk. Oke, Bang Michael, tiba saatnya kita sampai di acara penanaman pohon. Iya, benar sekali. Namun sebelum itu kita akan menyaksikan secara serentak penanaman pohon se-GBKP melalui virtual Zoom meeting yang dipandu langsung oleh Kabid Diakonia GBKP, Pendeta Mestika Nusantara Ginting, MTh, MPSI. Waktu dan tempat kami persilahkan. Baik, IT tolong zoom kita di Bapak Ibu dan semua hadirin, dalam kesempatan ini kami ingin menayangkan bahwa penanaman pohon serentak se-GBKP dilakukan di waktu ini. Tadi sebenarnya 1 jam yang lalu mereka sudah siap-siap di panas-panas tempat, tapi kami akan menyaksikan, menunjukkannya dengan memanggil masing-masing klasis yang ada di Zoom meeting ini. Mohon Zoom meeting sekali lagi ditampilkan. Ada 27 klasis atau distrik di se-GBKP yang akan kami panggil satu per satu. Kita berharap mereka bisa merespon panggilan kita dengan cepat. Ya. Kami panggil yang pertama, Klasis Sibolangit. Apakah Klasis Sibolangit bisa merespon kita? Ya, tepuk tangan untuk Klasis Sibolangit. Yang kedua, kami panggil Klasis Kabanjahe. Klasis Kabanjahe. Ya, ini Pertua Benyamin Ginting. Dibuka videonya, Pak Benyamin. Wah, ya ini masih Sibolangit. Oh, ini di Kepulauan Riau ini. Oh iya. Baik, selanjutnya mungkin ada respon dari Klasis Medan Kampung Lalang. Medan Kampung Lalang, silakan tunjukkan dirimu. Silakan diberi respon supaya langsung ke depan layarnya. Medan Kampung Lalang. Oke, kita lanjutkan. Klasis Tiga Binanga. Boleh direspon, Klasis Tiga Binanga. Waduh. Woi. Mungkin nggak semua ya, Bapak Ibu, tapi kami akan mencoba memanggil. Ya, Tiga Binanga. Ini Pertua Sitepu. Puji Tuhan. Terima kasih, kita ke Klasis Binjai Langkat. Klasis Binjai Langkat. Klasis Binjai Langkat. Ya, ini kelas. Nggak apa-apa, silakan sambil berfoto bersama. Ya. Ya, setelah berfoto ini kita akan bersama-sama ke tempat penanaman yang sudah disiapkan. Kami melanjutkan ke Klasis Jakarta Banten. Apakah Jakarta Banten bisa? Ya, Pendeta Alex dan teman-teman, terima kasih. Lalu Klasis Dairi. Baik, Bu, mungkin ke lokasi penanaman langsung kah, Bu? Oh, iya. Ya. Oke, ya. Mungkin dituntun sama Bang Sadrah mungkin. Iya. Oke. Ya. Klasis Pembangunan Medan Deli Tua. Kita lewatkan Klasis Kabanjahe 3 Pana. Oh, iya. Sekali lagi kami berterima kasih kepada Bapak mewakili Pangdam 1 Bukit Barisan untuk kehadirannya. Klasis Kabanjahe 3 Panah. Wah, ini Ya, ini kesalahan teknis. Seharusnya mereka langsung merespon sehingga langsung di depan muncul. Klasis Brastagi, apakah bisa merespon kami? Baik, oke. Ya, terima kasih, Klasis Brastagi. Ya, kita ke Klasis Medan Kuta Jurung. Apakah Medan Kuta Jurung juga bisa merespon kami? MKJ Medan Kuta Jurung. Ya, tepuk tangan untuk Medan Kuta Jurung. Ya, terima kasih. Lalu kita ke Klasis Jakarta Kalimantan. Ya, ketua klasisnya ada di sini. Ini Jakarta Kalimantan kah? Iya, ini masih di Kepulauan Riau. Baik, tanpa menunggu kita ke Klasis Pancur Batu. Ini klasis mana? Apakah bisa merespon kami, Klasis Pancur Batu? Oke, tepuk tangan untuk Klasis Pancur Batu. Iya. Terima kasih, kami beranjak dari Pancur Batu ke Klasis Kuala Langkat. Klasis Kuala Langkat bisa merespon kami? Kuala Langkat. Oke. Kita lanjut ke Klasis Lau Baleng. Apakah Klasis Lau Baleng bisa merespon kami? Ini Lau Baleng kah? Oke, tepuk tangan untuk Klasis Lau Baleng. Lalu Klasis Riau Sumbar. Klasis Riau Sumbar, apakah bisa merespon kami? Oke, Riau Sumbar. Ini Riau Sumbar kah? Oke, tepuk tangan untuk Riau Sumbar. Terima kasih. Ya, kita ke Klasis Sumbagsel. Apakah Klasis Sumbagsel bisa merespon kami? Woi. Oke, Sumbagsel, terima kasih. Ya. Kemudian kita ke Medan Namorambe, Menara. Apakah ini Menara? Oke. Ya. Oke, kita tinggalkan Menara, kita ke Barus Sibayak. Halo, Barus Sibayak, apakah bisa merespon kami? Nah, ini di lokasi penanaman. Baik, kita selesaikan ini karena kita harus kembali ke, oh, kita selesaikan dulu ya. Barus Sibayak bisa sudah dapat ya. Oke, thank you. Kemudian kita ke Sukarame, Klasis Kabanjahe Sukarame. Apakah Klasis Kabanjahe Sukarame bisa merespon kami? Enda Klasis Jahe anak e. Enda Sukarame. Oh iya, iya. Oke, bujur. Lalu Klasis Bekasi Denpasar. Bekasi Denpasar. Oh iya, benar, ini bendahara klasis. Bujur abang kami Ginting, Pertua Ginting. Selamat menanam, Tuhan berkati. Kita tinggalkan Bekasi Denpasar, kita beranjak ke Klasis Munte. Klasis Munte. Oke. Wes, bersama Permata dan anak-anak. Terima kasih, Klasis Munte. Dan yang terakhir, kami mencoba menghubungi Klasis Kepulauan Riau yang dari tadi sudah menunjukkan mukanya. Ya, Klasis Kepulauan Riau. Baik, terima kasih Bang Pendeta Brahmana dan teman-teman. Selamat menanam, Tuhan memberkati. Baik, kami serahkan kembali kepada MC. Oh iya, ini klasis dampinganku ini. Klasis Medan Deli Tua, apakah ada dalam liputan? Baik, baik. Ya, karena belum merespon, kita kembali ke penanaman yang sedang dilakukan oleh Ibu mewakili menteri dan pejabat yang lain. Ya, kita boleh saksikan bersama-sama yang ada di hadapan kita hari ini, yang ada di layar infokus kita, Kak Ripka. Bahwasannya ini ada Ibu Dirjen yang sedang menanam pohon bersama dengan kita di lokasi kita saat ini. Dan ada juga Bang Michael, Direktur Pengelolaan Sampah. Begitu juga ada dengan Ibu DPD RI, Ibu Dr. Badia Kenita Beru Sitepu. Dan ada Bupati Deli Serdang diwakili Asisten 2, Bapak Putra Jaya Manalu. Begitu juga dengan, ada juga yang mewakili dengan Ibu Bupati Karo, yaitu Ibu Kori Sebayang. Kadis Lingkungan Hidup Sumatera Utara, Bapak Tengku Amir Fadli. Begitu juga ada dengan Ketua Panitia kita. Ketua Moderamen kita. Begitu juga dengan BPMK 27 Klasis yang ada bersama dengan kita. Kategorial mewakili Moria. Begitu juga ada yang mewakili kategorial unit, yaitu PPOS. Dan mewakili Runggun, Runggun Sukamakmur. Ya, luar biasa sekali, Kak Ripka. Biarlah hari ini semuanya boleh apa yang kita tanam, kita boleh mendapatkan hasil yang luar biasa, dan dunia kita semakin luar biasa lagi, dan jauh yang namanya dari bencana alam. Benar, Bang Michael. Dan dari ini kita bisa lebih kreatif merawat lingkungan kita. Dari kita, oleh kita, untuk kita. Mungkin tim IT bisa menampilkan video. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Bumi belum berbentuk dan kosong. Gelap gulita menutupi samudera raya. Dan Roh Allah melayang-layang di atas permukaan air. Berfirmanlah Allah, "Jadilah terang." Lalu terang itu jadi. Allah melihat bahwa terang itu baik. Lalu dipisahkan-Nyalah terang itu dari gelap. Dan Allah menamai terang itu siang, dan gelap itu malam. Jadilah petang dan jadilah pagi. Itulah hari pertama. Berfirmanlah Allah, "Jadilah cakrawala di tengah segala air untuk memisahkan air dari air." Maka Allah menjadikan cakrawala, dan Ia memisahkan air yang ada di bawah cakrawala itu dari air yang ada di atasnya, dan jadilah demikian. Lalu Allah menamai cakrawala itu laut, yakni yang lebih besar untuk menguasai siang, dan yang lebih kecil untuk menguasai malam, dan menjadikan juga bintang-bintang. Allah menaruh semuanya itu di cakrawala untuk menerangi bumi, dan untuk menguasai siang dan malam, dan untuk memisahkan terang dari gelap. Allah melihat bahwa semuanya itu baik. Jadilah petang dan jadilah pagi. Itulah hari keempat. Berfirmanlah Allah, "Hendaklah dalam air berkeriapan makhluk yang hidup, dan hendaklah burung beterbangan di atas bumi melintasi cakrawala." Maka Allah menciptakan binatang-binatang laut yang besar dan segala jenis makhluk hidup yang bergerak, yang berkeriapan dalam air, dan segala jenis burung yang bersayap. Dan Allah melihat bahwa semuanya itu baik. Lalu Allah memberkati semuanya itu. Firman-Nya, "Berkembangbiaklah dan bertambah banyaklah serta penuhilah air di dalam laut. Dan hendaklah burung-burung di bumi bertambah banyak." Dan jadilah petang dan jadilah pagi. Itulah hari kelima. Berfirmanlah Allah, "Hendaklah bumi mengeluarkan segala jenis makhluk yang hidup, ternak dan binatang melata, dan segala jenis binatang liar," dan jadilah demikian. Allah menjadikan segala jenis binatang liar dan segala jenis ternak dan segala jenis binatang melata di muka bumi. Allah melihat bahwa semuanya itu baik. Berfirmanlah Allah, "Baiklah, Kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa Kita, supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, dan atas ternak, dan atas seluruh bumi, dan atas segala binatang melata yang merayap di bumi." Maka Allah menciptakan manusia itu menurut gambar-Nya. Menurut gambar Allah diciptakan-Nya dia, laki-laki dan perempuan diciptakan-Nya mereka. Allah memberkati mereka, lalu Allah berfirman kepada mereka, "Beranak cuculah dan bertambah banyak, penuhilah bumi dan taklukkanlah itu, berkuasalah atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, dan di atas segala binatang yang merayap di bumi." Berfirmanlah Allah, "Lihatlah, Aku memberikan kepadamu segala tumbuh-tumbuhan yang berbiji di seluruh bumi, dan segala pohon-pohonan yang buahnya berbiji. Itulah akan menjadi makananmu. Tetapi segala binatang di bumi, dan dan segala burung di udara, dan segala yang merayap di bumi yang bernyawa, Kuberikan segala tumbuh-tumbuhan hijau menjadi makanannya, dan jadilah demikian. Maka Allah melihat segala yang dijadikan-Nya itu sungguh amat baik. Jadilah petang dan jadilah pagi. Itulah hari keenam. SI. Waktu dan tempat kami persilahkan. Kita berikan tepuk tangan bersama-sama. Kita menjaga kekondusifan suara kita. Shalom. Selamat siang semuanya buat kita yang ada di ruangan ini. Juga selamat siang dan shalom juga kepada semua jemaat kami yang ada di luar Jambur ini. Baiklah, atas kesepakatan panitia dan dewan juri dan lingkungan saat ini memberikan ruang kepada jemaat untuk mensosialisasikan bagaimana sebenarnya ramah atau kreatif dalam ngerawat lingkungan. Nah, terima kasih kepada panitia pencanangan, terima kasih kepada Moderamen GBKP yang sudah sangat antusias untuk lingkungan dan memberikan kasih juga kepada semua peserta yang sudah masuk, lebih kurang 10 pencipta lagu yang memasukkan lagu. Kami mengapresiasi atas kerja keras dan perlu kita lihat beberapa saran dewan juri, karena kami ada tiga dewan juri. Yang pertama saya sendiri, Frida Deliana Harahap, Nora Pendeta Hermanto Tarigan, dan kedua Pendeta Andohar, dan ketiga adalah Pertua Johannes Tarigan. Untuk itu kami minta kepada tim IT untuk menayangkan ada tiga komentar dari dewan juri sebelum saya memberikan pengumuman siapa pemenangnya. Silakan. Peserta-peserta yang mengikuti lomba cipta lagu hari ini sebelum diumumkan oleh ibu kita. Mejuah-juah man banta kerina, i bas perkembangan teologi ekologi, ya, si terbaru, lingkungan e ipahami i bas kelengkapanna terbentuk i bas dua unsur, e mekap unsur biotik ras abiotik. E mekap manusia, rubia-rubia, tumbuh-tumbuhan, pohon-pohon, me bage bakteri ras kerina si nggeluh. Jadi tugasta selaku manusia, e mekap bekerja sama, bekerja sama, berkolaborasi ras ciptaan si deban guna mpermuliaken Dibata, ncidahken kiniraturen ras kiniulin si enggo itepa Dibata si enggo icidahkenNa mula-mula nari. Jadi enda si jadi sukat-sukat i bas kami menilai kerna pemilihan lagu rohani bertema lingkungan hidup. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina, gelarku Pertua Johannes Tarigan, salah sada juri si itunjuk panitia guna menilai lomba cipta lagu rohani bertemaken lingkungan. Piga-piga cataten si ate kami sehken kami sehubungen ras penilaian si enggo ilakoken kami, e maka si pertama, la lit sada pe lagu si ialoken juri enda siap saji. Ertina, dikune pe terpilih menjadi lagu terbaik si bakal itetapken guna jadi lagu tema, enda harus melalui proses revisi. Sebab lenga siap dikonsumsi untuk orang banyak. E maka saran kami man panitia segelah kenca penilaian enda itunjuk personal si niakap mampu guna merevisi lagu si enggo itetapken e. Sipeduaken sebagai lagu tema tentu iarapken lagu enda banci menjadi pemersatu, menjadi pendorong guna pendengar melakukan hal-hal si niate ilakuken arah lagu tema enda. Maka, sebagai lagu tema, harus diterapkan syarat-syarat yang biasa ditentukan untuk nyanyian bersama. Ya, maka misalnya melodinya tidak terlalu rumit, menghindari interval-interval ntah pe lompatan-lompatan nada yang terlalu jauh, sehingga mudah dicerna dan segera banci ikuasai, janah sebisa mungkin menghindari segala bentuk yang bisa menimbulkan perdebatan, baik secara teks maupun secara melodi. Bagenda piga-piga catatan kami, bujur ras mejuah-juah. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Saya Frida Liliana Harahap, Nora Pendeta Hermanto Tarigan, yang dipercayakan menjadi salah satu juri dalam lomba cipta lagu untuk tema Tahun Gereja GBKP pada tahun ini. Dari beberapa lagu yang sudah masuk, kami sangat mengapresiasi atas kerja keras dan kemauan daripada pencipta lagu yang sudah mulai muncul di saat ini. Tapi masih banyak perlu yang harus dibenahi. Yang pertama mungkin Jaga ras Kelengi dengan penciptanya Bonifasius Ananta Barus. Demikian yang bisa kami umumkan lomba cipta kali ini. Atas nama Dewan Juri, saya Frida Deliana Harahap mengucapkan terima kasih kepada moderamen dan panitia atas kepercayaannya memberikan kepada kami untuk penilaian. Mejuah-juah, shalom. Terima kasih kepada Ibu Doktoranda Frida Deliana Harahap, M.Si., yang sudah memberikan pengumuman pemenang daripada sayembara, dan kami ucapkan selamat kepada pemenang lomba cipta lagu dengan tema lingkungan hidup, juara pertama sampai harapan tiga. Benar sekali. Kiranya tetap menjadi berkat dan menciptakan karya-karya yang lebih luar biasa. Pada saat ini, kami akan mengundurkan diri dari acara pencanangan sasaran pelayanan GBKP tahun 2022. Untuk itu, kami mengucapkan terima kasih banyak untuk semua tamu undangan yang sudah boleh hadir bersama dengan kita di tempat ini. Begitu juga kami tidak lupa menyapa yang masih standby di rumah untuk bersama-sama dengan kita yang mengikuti acara pencanangan sasaran pelayanan GBKP tahun 2022. Terima kasih untuk kerjasamanya, untuk kita semuanya. Tetaplah kita menjadi kreatif merawat lingkungan kita. Untuk itu, kami selaku pembawa acara mengundurkan diri. Saya Mikael Nopen Ginting Suka. Saya Ripka Meliani Beru Karo Sekali. Sampai jumpa di acara berikutnya. Tuhan Yesus memberkati. Salam sukacita. Salam sukacita. Untuk doa penutup kita, sekaligus merangkap doa makan kita, kami undang Pendeta Armada Ginting, Ketua Klasis 3 Binanga, untuk membawa kita di dalam doa. Ya, jadi ope denga kita man ras minem sekaligus kita nutup acaranta. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji Kam Tuhan i bas kegeluhen kami. Malem dingen meriah ukur kami Bapa i bas kinipulungen kami wari enda. Sada bagin dahin kami guna engkelengi tinepa si iberekenNdu man kami enggo banci lakoken kami i bas pencanangen tahun pelayanan gerejaNdu GBKP. I bas pengujung perjumpan kami enda pe, o Tuhan, ate kami lako ngaloken pergegeh i bas Kam nari. Arah pangan ning inemen si enggo isikapken nandangi kami kerina. Pasu-pasu dingen tuahi Kam, Tuhan, aloken kami jadi gegeh si mbaru nandangi kula kami. Kerina kekelengen kami pe panitia si enggo ngelatihi guna nikapken pangan ras inemen enda pe bage pe bas perdalanen acara, keleng ate Tuhan tetap si masu-masusa. Bagenda me toto sembah kami, Tuhan, man ras minem kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Terima kasih kepada Pendeta Armada Ginting selaku Ketua Klasis 3 Binanga. Oleh karena itu, kepada para tamu undangan, yang hadir di lokasi ini juga kami persilakan untuk makan. Iya, sambil kita makan siang, menikmati makanan yang sudah disiapkan oleh panitia, mari kita dengar dan kita sambut persembahan pujian dari adik kami, Neta. Ya, kami mengucapkan selamat menikmati makanan siang kita pada hari ini dan